Malol soifua Manuia I le paia o lo tātua tinu whaafonga mai I maenga te tasi o le lalolangi nei o lo o tau awhiwhio ma papa awai. Ua o tātou tala whaafetaia pēr leanga le lei ma le lofa o lo tātua tua I le nei aso. O se fiafianga fo I lea I manatu maloto. A wa malo whaiva sa whianga iai. Mai le tai au. Manatu fo I ua maua le la. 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 Manatu
lao e soifua manuia ai, lo tātua tunu i nisi vaenga o le lalolangi o lo o tō awhio ai. Ina ua malama ifo le tai au, ua malama e le tai au i o tō tūlangi le nei taimi o le aso. Ia malo le folau, malo le pale. Soifua manuia ina ua whangua i le anga le lei o lo tātua tua lau tō whainga malolonga. Ai, taimi a whapenei la unanga le siufonga le tai au fau. Ia le mawhai ao na o mātou la loa. Ia unoa ma le pai atu. I le pai silisili ese o lo tātua tua i langi. Si ave sa tātou whaapolo ma sa tātou whaasangi. Si o tātou suni ma sofi le langi. Ia alofangia pēr le soifua au auna ma le soifua ngā lulue o tātou tangata. I lenga tei lea o se whaamanu o se fi inga e momoli pēr i la nā fio. Ina ua ia le la fo ina i tātou ini pōpua ngā. Tau lao na tātou pai atu e lo tātou atua e ala i sa tātou tāpua inga ia ona o tātou whai me whaasolo ai lea i le nei aso. Pōl kalame ua fuafuaina ia mō la tātou mawhitanga fōi i lunga o peau ngalu o le ea. Ia tēnane fōi o le unanga le Facebook o lo mwhai o na o mātou tautuaina atua i lo tō pa ia Samoa. Pai sa tātou lotu, tātou vi atu le atua i sona vi inga. tātou te tā, tātou rifo mo te tālu le tua. No mātua tua pa i ai, le tua mamana, lava la ufio, malu ma sili ese lo pa ia. Mātou te wha manuina, ma wha ne atu i la ufio le tamai. Awa wale ai lava se tasi e tua e tau sili ina e o mātou loto ma manatu. O la ufio, e tā puai,
ma vivi uma iai tangata soifua uma na e fai le ona nei. O whapena ina fo'i ma le nei taimi. Ina ua pupuna e pea i o mātou loto. Lo mātou fia mafuta atu i la ua fio e ala i le nei tāpua inga. Mātou te le mawhai lava le li ia se mea. Pe mātou te anga i sao i a mātou fuafuanga ma porkalame e pe o nao mātou ngā luru e ai. Ai le i pa i atu la mātou whaasifo i ate oe. Se i o mātou vivi i ai i lau fio ma lau lama alofa tu noa. I le soifua ma le ola o tangata whatasi ai mai mātou nei. Manuia mea uma sa whengai ma o tangata i le nei aso. Le usua i atu i ngā luenga le li ia e pe o na masani ai. Ia, me se fo o le toi taliwa nisi na ua manava la tu wheau ma ngā luenga. Ai fōtua i atu nisi. A mataina a la tu ngā luenga i se taime o le nei a fiafi whaasolo i le poa na nei. Au nisi fo i tu langi o lo mātou mafuta ai ma o tangata le li ia. Ina ua la whai mai whanunga mātou o fie ina ue to pule pea i lo lātou soifua ma le ola ia i mātou i le nei tūlangi o lo mātou no nofo ai. Whaaftai a wa le sopoloa la mātou moe i le pō ana pō. Pea whaina i mātou i ni pōpō ngā mātou te le manao mia. Ina ua whaamamalu a awang le lei o la ua fio. Ma e leo leo ina i mātou a moe ngā pepe i moe ngā. Mātou wala whai mai le tai au mana waina le okisene mamale li e ola i mātou. Mai se ola mātou malosi le li e whatino ai mātou fuafuanga e mana tunatu ma fuafua i ai. Whaftai o no loa nganga sā le li e. Whatonu folau, whasino ala, e whaufautua. Ia mai se foi o le tapo e nai o lo manto wola fa le nganga le li e le pale fenga iai ma la o fio ma lo malu sili ese. Fa aftai na o manto foi mai le li e nisi foi o sauninga la o ekalesia. A fenga iai la o ekalesia ma le folontele le nete usanga. E ui lava ina ua suia foi nisi o wala o lo fatino inai. A wala lava ia wa e a wa o mai ai matou. E le tau tasi lo walofa ma me te fina ngalo iai. Ma whai ai o na o mātou whesuia ia. Ai meise o fuanga au na le ali ie o lo o whita. E le ngalo e inga o le fatuina o ala. Ina ia awani tau mia ai pea. Le fina ngalo o la o fio ona o puapo ngā pepesi e pe o le whaamai o lo iai nei. Whaaftai au au moti mātou moli mawina nisi vaenga o lea whaunotanga pa ia ma le mamalu o lau e kalesia. E ala lea e le toi whaia i te aina o nisi o tofi o auna wa e malawina. Pa ua ofo i nātu lo lātou soifua a wale malo o lau fio. Ma le whaalau te leina o le tala le leia ke riso i le soifuanga nei. Awa manu mea uma sa fuafuaina e lau e kalesia e tenane o le matanga luenga. Mātou whei loa i fia fōi ma le tō tele o le auso vi ia la ua fio a wā o mea sa mātou lei loa le nei wa e whaali ma whaapupula iai o mātou mata vi ia o e lo mātou tamai. Whaaftai o na le auna o le soifua auna ma le ofoi nātou le soifua o lau auna e pei o na o mātou moli mawina ai le sauninga i le nei aso. Ia vi ia la ua fio. A wawa e tupea i o la loto. Le loto te tele tau tua lau i kalesia le li ie. E ala i whaiva e peo na e wala uina ai. Ia ua mātou whaafteia lau fio o na ua loa luu i mātou i le nei aso i o whaamanuianga. E sili ai lo mātou manatu le li ie. I lo mātou wala uina taito tasi i na iao ngā mo lau fio. Lea fo ile nei sau ninga mātou te mawhau whaulo loto ai mātou ilo mātou wola au na i ate oe. Ma i o mātou tau au ngā ina lea li ie. I le whi au ma le upu moni a lau fio whaaftai. Jesu Keriso mana o a onga lea li ie.
wa la fuaina ai lo mātou savaringa whatuatua. E ui aina tau teva mai iti lo mātou wola whalenganga ma le whatuatua atu i lau fio. Ai anoa ia o onga ma me tā ua leli ie. E te whasoa mai i lo mātou wola. E sanga whaamausali ina ai pēa i o mātou langona. Le fia o ngā mo oe lo mātou tamai. E ui a, ina o mātou foi ai. Ono i mātou o tangata au ngā vali. Ai pe tai leli ie, e te le tau mamao mai mātou. Ora ngā luenga luenga sa leli ie, e whaalotu tele whaamawhana whana i o mātou langona, pe a whai e tau mui ti iti le la mepa o la mātou ola fia au auna i la o fio, e le tele o taimi o la mātou ola, whaaftai tamai. Mātou tu atu i a te oe ngā luenga au tangata i le nei aso, te nane fo le fontanga lau e kalesia pe o nau suia i le nei vai aso. Se teimi o mua leli ia e whaamae ai nāia lātou whiau. Ai au ngā le nei vai aso a toa mā lātou whonotanga. Ia e ati na e ai le soifua whalenganga o lau e kalesia. Ai te nane fo i mea e ola ai la le tino i na ia au ngā e whaalau tele ina ai lo malo leli i ngā luenga whai o le kalesia. Mana o lātou whainga whilwhilinga. Ina ia moni la lātou soifua au auna. Ina ia vi ia ai lau fio leli ie. Mātou te talo ie wala whai mai wha noanoanga, wha mawhana whana ia i lātou. Mai se le ngalo i la mātou te talo leli ie pua ngā o lo mātou o tunu o Samoa. Mai se fo i le whatau whawa inga ona o manatu wha sausili. E na ave i ai le whaatuatua o tangata e taitaina. Mātou tu ina atu i a te oele li e. Ina ia e alofangia. Tu lai mai o whaamasinonga e le nei mai tau. Ina ia sueni ai i lunga le ami o tonu a lau fio o tau mia e nei tangata. Le atua ua mātou wala au i a te oe. Fio ane ma fio ifo lo wanganga pa ia le li e. Ina ia pula tili pea le ami o tonu a lau fio i tonu o upu whai o le malo o le atunu o Samoa ua whai mo mātou tofi. Ma ia e lofangia, ina iai umea umai le file mua e au noa mo ni whae vai inga le li e. Mātou tua tu fo i lau fio loto ma manatu i la tau na ave iai la mātou whatu tua. Ma lo mātou wha moe le li e. Ina ia pūlea lo mātua tunu i le ami o tonu mai ato e. Ina ia e Suasua o lātou vai vainga. Whaamala malama e lau fio iai le li e. Lo lātou furi tua ese ma oe. E Manuia ai mea uma. Ai e maua le salamo. Ma to e fo i atu i lau fio. Ia e te alofangia ai o lātou soifua. Mātou talo le li e ina ia e wha Manuia i lo mātua tunu. Mai se la mātou au nanga nei lea li ie. Whaia lava ma le vai ma lo mātou vale lea. Mātou ai oi ma te talo. Wina mai au mea whai ngā ruenga e meise o lo ngang sa. Ina ia wha tonu ina o mātou loto. Ma ia toa pea i mātou i le file mū mai a te oi. E vāo ia ai o mātou langona whememea. Ma ia o mātou maua pea u wha manuianga le li ie. E alai manatu ma upu. Me alofa mai a te oe whasoa mai mo i mātou. Ina ia le leio nao mātou tautuaina o tangata. Ma ia fo ia tuai le vi inga i lau fio. I whaai unga o mātou whiau i le nei aso. Tai file mua e lau fio mātou wola pe a te taliu i o mātou ainga. A me se loa tunu i le whenga iai ma whaiva o le nei aso. Maua pe i la tau le toa maalie mai mātou uma. Ina ia Manuia me uma mātou te whai. Ina ua e whaatasi mai. I o le nāla mātou te talo ma leulenga le li e. Mātou tu ina atu. Whaatasi ai ma mea o i tono o mātou loto wa e sila fia lama le li e. E whaia pe i ailo lava whinualo. Ono ke riso Jesu le li i ma whaaola wala atuaila mātou te talo. Amen. Le Fai'oa
Ia ina ia longo mali le whaafonga lo tātou te paau I le langi. Ia la tātou tāpua inga e pe ona o tātou. Amatai nai le nei tau tua. Si ufonga o le tai au fau. E peia ona o mātou tau tala I teimi umawai. E le mawhai lama ona o mātou o loa. A wā antonu e le ai se tasi foi o le tātou mafutanga I le nei aso. E whaasala ese sona whina ngalo ma se manatu foi e tau moli atu. O le ala fua lava lea ua uma o na tapena e o tātou tua ma ni o mātou matua. Wa lava tau alumanga ma vaenga uma e alo I ai o tātou tangata Samoa I so se tu ai ngā sāu ni ngā lava. E le mawhai lava o na amataina e au noa ma le vi inga o lo tātou tua. E au noa ma se lotu. A wā ua. A ua o ina I tātou. A o le whanaunanga o le loto. Ina ia awane o tātou whaia o Setu ma seanga e pe ua masani ai. E pe iai le manatu e na o na whatino ma whataunu. Ai ao na o tātou o maia le nganga na tapena I o tātou tua ma o tātou matua le ala. E le ngatala ina I o tātou tutu mau ai pea. A ia laua lunga I o tātou langona ma manatu. Le mafua anga na tapena ai le ala lea. O le ala. O le ala e te tauao na o tātou pai atu I le latua. Si o tātou sula lo na alofa. Si o tātou whafoi lo na vi inga. O le sula o lo na alofa e ala I la tātou whawhetai. Ma o tātou whaane I lo na paia silisili ese. E le ngata I lea. Si o tātou sofi lo na finangalo. Ina I alofangia I o tātou wala. Alofangia tātou porkalame e whai. Alofangia tātou sauninga e osi ai o na vi inga. Ma ia whaafafongaina matalia. E le ngata I lea. Si o tātou suni lo na alofa. A maia lo na whaafafonga anga mamana e na te talia ai sa tātou whaaololo maau. Ina ia mangalo so tātou whaale tonu. Au tātou palewhia ngai ai malona maia, malona mamalu. Ia, o tū nā manga. A ia tāua ma o ifo I o tātou loto. E te tau ao na o tātou whaia ma le loto a toa, lea whai ngā tauranga. O ina. Lea la ua mai ana tātou whai ngā tauranga pupu. O tū nā manga, e muli tai ai pea le nei au unanga, le siufonga o le tai awhau. Ia mai o tātou whanau pea I lo nanga le lei. Ia ina ia toa malie, ma mai o na sosia e ala ia na mea whai ngā luenga. O alawa ni ma tā upu e fuafua ina tātou te ngā lulu e ai, ma whetau whetu wha I e langona. E sa mātou wha ma ite atu. Ia mai a pea ana mea whai ngā luenga o le loto. E mana tu natu ai a tātou mea sina, o tātou tū, ma tātou wanga. E peia o le ingoa o le nei porkalame, o le saafi A Le Fai'oa. Tātou te stoi saafi ai, e mawhau ai a tātou tū ma tātou wanga. Ina ia aua ni toi tau sā I lia e tū pulanga a muri o lo tātou atunu. Ia pe a mai atu o tātou teimi I whunga ele ma le lalo langi nei. Aengala nai tāu ai. Ia lo tātou whasifo atu le atua I tāpo inga e whaipea. A le anganga whawheiloai. Whatalofa atu ai le anganga whaalualu, le nei au nanga. I vaenga te tele o lo tātou atunu I lona tā whatolu o na paia. Ia ele manatu. Ia tāua I na pai le si a le tu atua sa mātou whamatalanga. A o sā ma whaingata e le vaea. Tu mau e o le whaavavau. Na o nao mātou ngangana whaatulou I o paia ia. Ia ma o mātou whaapeane. Ta aloloia. Mau tua tuia I le whalu poru tutofi. Le au tūla toa, ma le au fuelo loa o lo tātou tunu. E tausi pa ia. Pa ia au wasi sifo. Whapena fo I se sae. O lo whea ngai ma tū mua ma pule.
i tu au ma ainga le tai i tu au ma la tau ma la ainga le tai ma le va fono ti o le tulangi sifo lo fe ngai ma tama ma tu ai tenane fo i la va to o la tu au la matalia la tu to fe fatu fa mautuina ma fa mau popoina atili ia pona o le fa solo le lo tatu tunu ina ia tu mau le paia mai lava i le vavau e o le fa mau ia mau matu fa pe atu ai talofa lava so i fo manuia ia a fo ai lau ia o mau i le lofa ma le anga le atua e lo to so i fua ma lo to whianga iai ma tiute ma whaiva o le ne yaso. Pa anga le si ufonga o le tai au fau u whailoa i mai, lunga o le Facebook ma tau te wha whailoa i atuai le ngang wha alualo. Te nane fo i la tau lo mafuta mai le YouTube, ia wha talofa atuai, ia i lea whionga atui wha asina fia tau wā o talofa lava ma lol so i fua munia fia, e wha pia fo i le tapo inga le whalitua ia soli ulale i talofa lava. Pira Stowers, talofa lava pira ma lol so i fua munia. Seu whana vavau, ma lol so i fua e wha pia fo i on wha whailoa i atu ia isa ako la whae le talofa lava ma lol so i fua munia. E wha pia fo i a fia deol FT tau vau o lo wha tasi mai, sunga ia le i a taua e te wati fua, ma lol so i fua munia uso, ia, wa mai si o tātou motu la poto, tafta fea i le moana, ia, ia le manatu, o lo manuia mea uma, alo fa tele atu mo e le uso ma le ainga. A pe fo ona fa fei lo in fa tano fa tu si o to fine lo Helen o ma futa mai e Tacoma, Washington, e talo fa lama Helen, ma lo so i fo manuia, Lord Folau i le ne yaso, fa talo fa tu ia malua fa le niko, talo fa lava, si vale tuatanga loa, ia, fa aftai tele lava i sau nuanga fa fei loai, i lau tau fa talo fa mai, ma lo lava fa aftai le ngata i lea, o le fa talofa ma le fa fei loa e tu le fionga ia mano Paulo Fano o lo fa tasi mai, fa aftai tele a i lau fionga i le sau nuanga fa fei loa i mai foi, ia e le ngata i lea, o le fa talofa atu ia i sia uolea tangi a le pumate malo aue ke kangi kele a li pumate io ai fa ftai mo lau tangi fa ftai fo i fei lo i mai sa unanga matango fie e fa fei lo e tfoi e le fa tsi mai se uso pele ya vaia talo fa lava hai chief vaia ma lo so i fo manuia fa ftai le tu o le nai ma o lunga le ina o le masina i lo so i fua ia e me se fo i o lo ma futa mai ma le lango mai ia i por kalame vai na ia uso aftai tele lava lo fa tele atu ma ia manuia le nei weekend si mativa le ota talo fa lava ma lo so i fu manuia ele ngata ile o le fa fei lo ia tu ia falana i taua Orlando paisa ma lo so i fu fa aftai le fa tasi mai ia ma futa mai foi tina nei ainga ia fa aftai la le masalo lava losa ia fa manuianga o ka fio lai ia e fa fei lo e fo il fa tsi mai o nati vo talo fa lava ia ai le i taina tu le pese le ia tatu mafuta tu le nei fai tu la o to ona masania nei ia le to tau fa ai lo ina tu o ma tu ngoa ai alo mai o le pese le nei e moli tele atuai sa ma fa fei loa i ma se fa talo fa tu mo utou ia o si mai la le fa fonga o le pese le nei mo utou Oh my
lewa tūlai mai tātou temi te lua sifuri mo tasi nei minuti o na tāleo ni tūlai ono. E peia ona iai le nei vai tau ma le nei masina, le masina o me. E peia ona masani ai i le i tau orumanga ma ngā luenga whai e kānisia o lo tātou tunu. E peia ona whianga iai le pa i o le e kānisia le whakasā ma lana whanotele i masina o me i tausanga te tasi le nei fwoi vai tau. O le tuasile o na tāua i na ua whaosofia pia e le nganga pa ia o le tua whina ngalo le whionga le te whono, sunga le te whono ma le laulaua whono. E te nane fwoi o le komiti whaafoia le autoe ina ia ma pa ia o lau whainga luenga whaife au. I na ia awane i no fwai i le wha malu mai pia o le wha mai e pe o na wha sopoli ai le lalolangi atoa. O le tusili leo na langona ai le wha aftai le tua. I na ua ia tu pea le loto te tele i whina ngalo o le sunga le taitei whono ma le laulaua whono le kalesia i te nane fo el komitia lau toi ina. Ina ia whatino pea. Io e ui ai na ua iai fo ina i swinga i le nei vai tau. Iai pita iane o le soifuanga o swinga. Se i o tātu wao au ina mai eini le sona i ia swinga. Ia, ma ua tele ai na o tātu manino ai. E leni i tū leanga o lo tātu maua i swinga fau e pe ona iai. Pei la ona iai le whaato whala inga foi. Ma le tō whala pa ia o le auto ina ia whono pea ma usuia pea ma whaatino ina whaataunu ina le whono i le neitau sanga. Ai o le ale mawhai o na poto i le lau mua o le kalesia i mālua i le whaletua masanga. Ona o puipuinga lau fo i le whaama. I le ngata i lea o lo o whiangai pea ma le tau fio o whemalanga inga ma mao i ai i a tua oi o atunu. Ai o swinga e pe o na iai le nei vai tau. O tau sila fia ia a o sa mātou loa whaale atoa. I le mālosi o le a o ina o tangata i le teknolosi. Le lau o mwhai au na mai mo atu i nei i ina. Mai mo mai fo i na i nei. Ai mise la maenga o whanutanga. O mwhai au na whono atu lea i tūlangi ma lea i tūlangi e pei o na iai le nei vai aso atoa. A o whianga iai le kalesia e whakasā malana whono tele e pe o na masani ai. Le sola. Ia. Sa whaatino i nai se tasi vaenga tā ua o le whono tele. E pe o na iai le whaau unga o whaife au. E le ngata o whaife au o uma o na a o tauina mai kolisi whaife au. Ia ma ua tausinu ufo. Ia oro iai whaavaia le kalesia. E mawhai ai o na le pali ma ato toa o lātou to whinga whaife au. Ia e pe o na iai le ta o tonga o whaamaia le kalesia. Le sola. Ia na whianga iai au na te tofina le atua o tausi e kalesia. Ina ua atoa le tausanga ma le afa o au to waa e ngā luenga. Lea lau wha e tia iai tusa o le ua atoa iai le upu o le whaife au. E le ngata la ua maua o lātou tusi ato toa ai le ngā luenga e whenga iai le finangalo Yesu Keriso. Ia a ua wha e fo iai o lātou whalangina e pe o na iai la le wha longa le nā le kalesia e whakasa o le whasa. Io e so se whaife au lava ia e alu anua le tusi ina o lona suafa
ma lona whaaiu ia ai tāua lunga ai lona whaaiu whaaleanganga o lona tofi whaife au Samoa. O le wha umi le nā, o le wha sāle. O lona whailonga le nā, o lona whaaiu whaaleanganga le nā, na te tau a meina ai le tofi whaife au. Peila o na iei le so, wha e tia ma wha atoa i nā ai tūlanga tofi, o le ofo i nā tu o le soifua o le sunga ia pausa, Thompson ma le wharetua, i le ngā luenga wha whaife au. Le alawa atoa i ei le wha ai o le sunga ia pausa i le so. Pausa, mangalo ia tau le ngoa pausa, Kaio, Thompson, Whasa. Ia ma le wharetua ia mailing. Ia, sa o lo whatino pēla ngā o le whanotele, o le kalesia. Ai whono atuala ia Amerika la tau ia la matanga luenga Amerika. I ona lau whanua i Amerika ne. Pe ona iel sauninga lea, se tasi o sauninga tāua loa o le whanotele o le whakasa. Lea na whatinoina i le so. Le ngata fo ila i whaifi au ua tausi nuu ma e kalesia. A o ua iu. Mai le whātau sanga. Sa o tau wina ai ma whaafai nai i mata upu sili o le tala lelei ia awala le oli atu e avea ma whaife au nā le atua e tala ia lo na whinangalo. O le sila aso tā ua le nei ia i whanotanga ma le usu ia o le whanotele le e whakasa i tausanga uma lapa. O le aso le nei. Le aso le whae tiaina o tofinga. Ia umawhai ei fo ila o na whengai le sunga ia pausa Kaio Thompson ma le osi ina o le taulanga o le sakarameta o le tino paia o Yesu Keriso. Sauninga o le whamantunga. Le ngata lai lea ia a o le whatinoina o sauninga lotu e tau mai ai se anganga o le kalesia ua amia i le atua. Se tasi ua tu ua le malo ia ina ua ia i le pule whaito tasi alo tātua tua ia e whaamuta i nāia na ngā luenga i le soifuanga nei ma le ola nei ia ai amia atu lo nā nganga e soifuai ma le atua i le maota tu mau i le langi e whaavavau. Ia o le atuanga la na o le whaiva whaafeifea. Lea la na iai le so i le whaatinoina o le nātu, ma le nāanga, ma le nā sauninga tāua loa, ma le tāua o se sauninga pa ia. Ia, e pe o na whenga iai le whanutele le e whakasa i lea tausanga, ma lea tausanga e pe o na iai le so. E le ngata lai, o se au aunga tāua no whaau ia mo mawhau le mū iai a whai le sauninga. Le ngata la o le wha e tiaina o tofinga ato o toa ua mautu wai le ofo inato o le soifua au na o le sunga ia pausa ma le whalitua ia melini. Thompson mo ngā luenga le atua. Ia ai o Setu e ofo ai. Awa o nei au una. E len tangata ua mātutua o lato soifua. Sunga ia pausa. Ai ma eu lava. A manatu e le tausanga atoa ma le awhana whaasavalia mai e le se ngā luenga whaingofie. O le ngā luenga o whaososonga. E māti tivai le ngā luenga ma le whiaua le atua i lana tala le lei. E tau leanga ina i le whiau ma le tala le lei o le atua. Ia, e ino si ai. E tau e mua ina ai. Ai o le loto ono sai ma le loto whaatua tua o nei au na i le atua. Le a ua mafuai o na manu malo i fili ma whaoso songa o ngā runga. E ma eu. E ma eu. Tala vau la mana i au na. Le ngata whai lai lea. Ia, o le whaiwhi awa ia marona whare tua. E leo ni a ngelu na pā mai langi. O tangata whai e pei o au. Ma oi, tātou uma. Iai fo ni o la lape, i le whaatinoina o ngā luenga. Leanga e ese fo le maa lia o winga o ni meo au lotu mai kalesia.
O le popo faua o se faife au ila na ngaluenga. Ia, e tau failo lofu ia nea. E pei o le pā le faikikili, leo mai. O e sa ta i lua tausanga, ta i whā, 5 tausanga, e leo koe lo loko. E fau lo le faife au, ke ia ua koe turn in. I o saulo. Le sau ngala le nā. Ia, o e sa tutoi tutonu o le pā māmoe. Ia ua ave uma le lei ma le anga o ngai kangaka le ua koe fo i mai. I le faife au. Le ngata fo i lai le nā, le sau o le māmoe le na i fafo. E sau fo i mala unga e ave i le faife au. O i la tau sai tutonu o le pā māmoe. O le fai ngā o le soifua. O le nā ma le nei o, e le masingo le mau me whaafofonga i isi faife au i popo fau o le ngā ruenga. E le fai ngofie o na faile, fetu na inga o le lei ma le leanga i le faife au, i le nā taimu. O le faife au aia e toa pea i le atua. Ma fesili i le atua a maila na whaasinonga e wha maafola fola ai tangu tungutu i o na ngā ruenga. E a e māloa. Ia, o le whaafitai fo i la i le ekalesia, o tanofo a mo mawhau fau nei maenga na. Ma eu fo i le ono sai o le ekalesia. A wā ai sina ote a le whaifi au sala inga oke. A oisi la tangata o isi ekalesia, o e oke lo le whaifi au pe paula na popula. Inga ke ia le ua fatu ifo le tala le moni le loto ma whaapea pea kwa ia. O le so, e le e loa i lunga se tūlanga o nātu, whai fia i ma mea uma. Ia, malesi vaenga na o tau mawhai au te awa o ina mai i se le sona i le nei aso ma. O lo tatoi ma fau au ta ita ia i a kaika. Ma le pale whenga i ma le atua. Le anga e pe o te le whai au po le alaba. Ia, wā tofi ua manatu lo ainga mana e kalesi o te ngalue ai. E o fo ila ile nei o nanga. E te tau ana whai ma le manino ma le iloa le lei. O lo o whaatasi ai ma loto lotoi ai le alofa o le atu. O ngā luenga ma le tau tuanga uma e tate ola tau tuai. Ia molia ia ono tawa ai me mafua ai le ola tau tuai. Ma whaatino maanga i ai la te tautu. A ia o tawa aia i le atua. Ina ia o tau ngā moia. E ala i nei. Io e tofinga ua ngā lulue. Tūlanga nao le so. Ai, o le whenga iai o le kalesia malana whanutanga i le nei aso. Ma le nei vai aso. Ia, tātou te talo. Ina ia tō pea mai langi. Ni wha manuianga mo le wha tō whala inga le pa ia o le autoe ina. Te nane fo i lau whainga luenga te tofi le tua. Ia, o le masenga o whale tua ma tina o ao. Ia, ma le poutu toa o le ngā luenga i le sao whainga le ainga te akono. Ina ia o la manuia so i fo manuia e ka le sia o lo latu i tu tonu o le li o lea o le e whakasa. Ia, o leo toi 5 minute ona tāle o le tūlai ono. Pe o leo alia li mai se pese mo le mana o le nei taimi. Ia, o le a tātu a ngā ilo iai. Ia, o le a tāi nātu le pese le nei. Simari whafo. We'll
tūlai mai tātou te mito 2 minuti o na tāne o leona. E peo no tō whaafonga le pese ni tālo sanga ina e te mai tai o losa. E se tasi fwoi o whai pese tuai, le tau Messina Band. Le si fwoi o whaatunga mātang o fie le ma le longo mālie i whaafonga anga. Whatalo whātu i le whatasi mai o le sunga Brestene o le Fast Supporter Group Utah. O lo mafuta mai le sunga ya pasi ia ma le falitua ya koko toma talo falama i lau sunga Prestene ma lo soi fo Manuia lo foi le pale mo le tau ata i fe au le nei aso fa pe fo ona fa fe lo e atu ya alma tau bau talo falama alma ma lo soi fo Manuia le fo ila o mafuta mai le YouTube le sunga ya petelo capio talo falama pira ma lo soi fua whaftai le whatasi mai whaftai fwoi le Fai'oa i mai o lo whapea mai le fesili le tamai tai a whiro FT tau wao o le fesili ali Jeff e iei se senga o tangata sa mua na whaife au la tau matua ma tātou lea e leo ni whaife au pei o lata ai e tutusa whasi povi la e maua e nā tangata ma tātou le e tua o le pāma moe. Ia. Le la ua mau atu le vaenga le te mana o mia i sona e se senga o le whasipovi. Ia o le au talisao atu fo loa la i le e se senga le te tuli loa ina mai lau fisili fiero. Mana tua foi. O le au auna le tua o lo whengai ma le tala ina o le tala le lei, lea nuu ma lea nuu ma lea nuu. O lona a inga whaale tino, o tangata o lana au rotu, o le kalesia. E whawhanga e le au rotu, le whaife au i tāu mawha o whaale tino. Ai whaasoa mai, ma momoli mai e le whaife au, tāu mawha whaale nganga, mō lana e kalesia. I tau mawhawhale nganga e ala i le upu fola le atua. A whapea nei la fia ua te lea lau whaataunga. Ona ua lava fo isi au whaasoa i le nei aso. Ia ua e tilo atu i le fulisa le whale o loa le te iai. O ka se mana nei o whasipovi o lo iai. Ioi. Ona e whapea lo le ia. A vil whasipovi le whaise mea ai a sia matu a inga. Stoi ina ma sia ma whanau. O lea e o i le mea tongi ai i a lau whatau. A e toi mana tua i lo mawhawhau le au nā lea tua. E toi li liu atu ai o. Toi a mai le isi whasipovi. E tai tutusa le lei ma le whasipovi lea ua i lau shopping cart. Ioi. Ia. Ona e latu lo le pulea oe pe whaavela ia pe ave ia whapena i le whaifi au lau le sau fo i o le nā aso mai lou loto alofa ma lou fia tausi whaafengainga. O le talila e le ai se e se senga o i tātou o lo i tua. Ma le au nā le atua ma lona whare tua ma la la whanau. Le anga o le whasipovi e te tufoi. O le whasipovi fo ele nā e tau ma mawhai, le whawhengainga, ma lona whaletua, ma nai o lalo. A whaini whaalawe o a inga o le whioanga, ia o le inati o le whaife au, ia o le whasipovi. O whasipovi na amatu i whaalawe a lana lafu mamoe, lana e kalesia. Ia, ona nei fo iaso ua iai a tina e a whaife awala tauia. E tua iai lona a inga i whaanawelape. E le whaia le lafu povi al whaife au ona whapea ia mawaiso na vi inga i lalo nei. Whaane ene e inai e se le mau mea o le whaife au ringi. Wai ke le mau manga koe whaile papovi.
ai la ia se tūlanga whaapena wau iai le e fo i o le whaiwhiau ta pena ai le i tū i whafo o ngā luenga i le tū whaaletino e fisosoani ai le ngata o lona a inga whaaletino a lona a inga whaalenganga o lana lafu mamoi ma mea whai o le kalisia ia e le ia se senga o le povi lai le pā le whaiwhiau ma le povi lai lau pā li fiol ia ona o le mea tonu ale na o le te tuli mai pe ese senga le sau i lau fesili pe ese senga o le fasi povi o lo tau mafa i le whaiwhiau ma lana whanau ma le fasi povi a kākou leiku ia o se tali whaale a watu le na fia tutusa le ia le fasi povi e pe ia upu fo io ananga le tūpulanga o le ulupo o ale ulupo o le fasi povi ia o le fasi povi ia o se whaale a watu le ia le whaapea mai le isi le whaafitai a mai pea e whinangalo ina ia maua tili pea ia le aunga o le whaamoe moe o lo whinangalo a whiario whaafitai lava na o le na ala ona o fesili ona o te whaalongo a i tangata o lo ta a inga whai mai le tala lea o ke fia i loa po le a tonu vinga o la tu tala taimina o unofo i savai ia a tonu o le nae e ngapa ia o le tala wa masalo o le tala o le ese senga ia ai e paualo na ese senga i le vanu nofo ai leanga o le whaiwhiau marona ainga, o le ainga o le whaiwhiau. O tangata o tātou tau māwarungaina o le au nā le atua, o le suiva aia o le atua o lo i te tonu o le kalesia ma le nuu. Ia o tātou waia, o le lafu māmoe a le atua, tangata na whai le atua. Tangata o le au lotu le, sau le whaiwhiau e whawhanga i mea ai whaaleanganga, ona o lana ngā ruenga whawhaiwhiau. O lona e se senga le nā. A le whaspovi le na ta umomo, ia pi whapena tu e se tau mawhainga vai a le si ufonga o le tai o fau. Ai o tūlanga whapena ia, e whawhitai mo le mai fo i o manatu ia tātou te whi whaasoa iai. Ia, o le lunga nei, wha manuianga, ia, Helen alo urunga ono, ia, mo le ngā luenga foi le songa ia pausa kai o Thompson, ia, masiona whale tua. Ia, wha whairoa i le whaatasimai o le songa ia fotu le malu. Ta alo whalama fotu ma lo le soifua manuia. A tato iai pēla i le vai liu lea i le whenga iai o le kalesia i whakasā malana whonu tele i le nitausanga. Iai pēia o na ou tau mawhai matuna i o wai vainga i le tūlanga. Ona o Setu e whawhitai ai le vāo ia pēa o la ngona o le sunga le taitai whono ma le laulaua whono e te nane whai o le sao whainga komiti o le autoe ina. E tau fia i pēr le whatinoi nole, a wā ua, o le a ua whai, ua mawhai, e pei o upo le pese. Whono, whatino le whono, ai whono ai tūlangi. Whono a sā mua lantou ia, o lai tau wā fia mausu ia le whono i le lau mua o le kalesia i malua, i le tua masanga. Ia le whai a ua, fili ai matanga luenga te tasi la tau iei whafo mai o Samoa. Lo la tau fo i malai fono. Peila o na iai le malai fono a le matanga luenga Amerika. Ia, o le tupua ma le lao ai. O lo o su ai le sunga il toi ina ia Andy le amasa. E pei wa tapu vai tasi mai umai i LA, California i saute. Ia ona e to tele le faita wa fai o e kalesia o lo iai
Le la ua fili e le matanga luenga a Amerika. Ia le lau mua foi ma le tupua o le kalesia le vai o le ola. Ia e fai ma o la tau malai fono i le ni tau sanga. A le tu sili o na taua. O le va ai ma o ina mai ai le fono tele. Ni suinga e te tau na whaasavalia ai fuanga le kalesia lumanai. O wai pe o na masani ai le fono le nei e ta ilua mai aso. O le vai aso mua o le fono a komitia autoina ma le o na whaasanga solo ale ai komitia ese o le kalesia. Ia o na mai alole o le vai aso mua le na o le whianga iei o komitia ese ma lanto fono tanga. O na usuia alole o le fono tele i le isi vai aso i lua i ai vai aso. O le fono tele lana ia e tasi ale vai aso. Ia o na ta apelole e le whai unga o le nā vai aso. A o le toi foi la o le kalesia i la lato fono tele le netau sanga. Ia le ua whatai tai ai i le vai aso e tasi. A le ua manino atu e mawhai au na whai i le vai aso e tasi. Le ua whaatūlanga e latou i a latou porkalame ua uma fono tanga a komiti ia masalo na mae ai ia so a mata o le mai aso ina ua usu le fono. Le la ua whaatino ia mata upulau tele o le fono. Ia a ua whaonga ina ai a wala mamawe whaate konolosi le nei vai tau. O suinga te tele lana e a tonu o le a whai malu i foi i le sila ale pa i o le te fono malana lau a fono. Ia marasau whainga al komiti o toi ina. A wai e iai le manatu. E te lea ni vaenga fo ua whaasau ina i le nei taimi ma le nei whaato whala inga ua whaatino. E whaasau ina ia le tupe i whio inga. A wai le taungofie. E le usufono na o le whaiwhi au marona to olua. Le i e te tau o na au wai ma te akono to ina. Tau na au wai ma o au. I te tono le lisi o le au sufono o le kalesia. Te le mailoa la i le whakasa pe te tofia i le au sufono. Ia pe au se to se fulu mai le kalesia au sufono o le e kalesia ma le e kalesia. Ia, o se suinga tele le na. A wae le iti le meo le tupe whaalu. E le whapea la e nau nao e au noa mani vaenga e tausi ai le soifua wha le tino o le whono. O isi nā tā penanga tele. E le whai o sao whanga ma whai ngā taulanga a lea kalesia ma lea kalesia e wha mau popo umai le taimi o le whono tele. A o se leni la e awale tau singa o le whono tele. E le wha pia foi la e le wha vanga ma wha polo nai se leni ia awa singa o le whono tele. I le vai tau o tapu vai tasi e le lau mua o le kalesia i Manua. Tele meua. E wia o na o sa va ai mamau ma luk fo e di ai tangata o le kalesia. O le isi lea taimi o le a whai isi na sema. La a sui ele sema ma malo lo mai ngā ruenga. Ma se iasi i sa moa i nai ainga o lo o lewa o na mala. Ai pita iane. O suinga te tele i o lo ia. E ui aina whaapoi le nganga mane manatu e tautala i le isi vaenga e pi o na mātawina i whanotanga ua mamai atu. Ia ai a tonu o le isi lea suinga o le a mawai. A wā o le isi a whaanawalawe tō ngā na tutupu i whanotanga umawai. Tau titi a le asa se whono ma se tasi e maliu mai. Ia o le a tulituli loa i le tō wha whetā la ia sunga le teitei whono ma le sui teitei whono ma le laulau a whono a le kalesia. E te nane fo le sa whainga sunga i toi ina, le komiti o le au toi ina.
ia vaenga. A wā o isi nā vaenga te tau wā ona. O le ua suia ele nei taimi. Ina ua misia fono tanga ele taimi o le tausanga o mamai. Ona o le COVID-19 pa. Ia. A wā le mea moni a le mea nanga tupu. Toi te tia le asa le fono ma se tasi e tu uai le malo pe a mia ele soifua. E le mai loa pe mafua sea. Ia ai a tonu o le ai eise suinga ele ni mai tau. O lona tā ua la le na. O le suinga le ui. Ia o se va ai fa le atoa le na le porkalame ile ni e fiafi turanga. Fa filo e atu le fatas mai o sunga ia aso manu. O lo fa pe mai le finangalo o Helen alo urunga ono. A o taola e Samoa pe e special treat le faiwhiau e ave uma mele lei ma le faiwhiau fu e sua me ai le faiwhiau yaso uma le eise saka e te taulava o na ave se uma ma se mele lei e ina iai talo fai a mise le tutongi o le na pa se se ilunga o le o lona pa se se ilunga o le pasi mise ele lofa o le faiwhiau wia le fontele ia faaftai e moni le lei o le soifua tautua le o le Samoa. Le anga e iaia le manatu o le Samoa. O lana whai ngā taulanga le le atua. O le soifuanga o le tātou atunu o Samoa. O le soifua whai taulanga. Ai a manatu fo ila ile tangata ua e ai le manatu le whai se taulanga. E le mawhai ona e whai se taulanga pea e ita. E le mawhai ona e whaatinoa lea mea o le whai o le taulanga. Pea whai e le atoa i o manatu. Se vangana, waulu fia oi le nganga o le tua e te alofai i le lua te tuaui. Tu sa lava pe le o le whai whiau. O ai lava se isi o manatua fo ia o a onga le a Yesu Keriso. Lena wha pēa nea ina o ili whare pui pui, sa au tau asiasi, na o mai, na vea matangata e sea. Ia, mana malama le tala. O le tali a Yesu na ave i le au whaitikeri o tū la whono i utaia. Ia ina ua la tō whapea. Mau ke le iloanga e i o, mau te le iloana e sau. O ana whea na mātou ilo ai, oe, ua e le wharepui pui, ua e le la. Ia, nā e manino le tali a le whaola. Ina ua e whaia lava i se au pito i titi, o uso nei. O ia lamba leo u whai. Whenga taulanga lena. Ai o le soifua ai o le Samoa. Lunga o le pasi. Ia, o le ua au tongia ai le ingofo le whai au i le meno foi. Ia, o le na. Lau sunga le whawhenga inga mar whalitua o le au. E muli ai nei tofu taa vale whai au. Au lunga o pasi sa travel ai. Whaatasi. Ia matangata lau tele. Tusa pele au lotu, tusa pele nuu. Ai loa loa le tangata o le whai au la. E mana o laba e osi le taulanga. Le anga ua soifua i le atu. Ua ola ola i o lātou whinangalo. O le whai ngā taulanga laba lea i le atua. Ia, o asoia, e le tauturi loa ina fo i se i. Se i whai se sua vai. Le a lama le tāu mafa ua wha vela ai ma ngā o sia e le a inga ma le a inga. Ia, ma na o lama e mori sina mei. E ave uma ia mea le lei i le au nā le atua. Aisea, o le soifua whai taulanga. O māsani ai le atunu. Ola e o mai le so. E whaafitai. Tatu iai pēr lai le maenga lea o no whanga e tia foi o loto i sa uninga sa awai le nei aso. Ia,
me ai lalo leo e fai ma fonga tau momoli o le sao whainga an siu fonga le tai a fau. A fua mai lona tai le sunga le presidente, sunga le whaiwhi au ia se pulona tanu wasa, ia, ma whale tua ia fuai. Te nane foi le fionga le whaatonu o le nei o unanga, sunga le o ia tula epas sua whaaftai sua, ma le whale tua ia soli. Ia, o sunga i whaiwhi au o lo mātou ngā lulu e whaatasi nei, sunga le whaiwhi au fo mai, ina ia misi po wena tangaloa, e lenga tei lea, ia, o nisi foi o taimi, ia e Suasua mai ei le sunga ia pausa kai o Thompson, ia, ma le sunga ia lafo pu lou tangaloa, o le sunga i le li whaiwhi au ia Samuelu matafeo, e whapea fo ele te mai tai fo mai whaiwhi au ia Doreen Suluvale, ia, ma o mātou tangata nei, mōli atuai o mātou o lofa anga, whaatasi ai mātou Manuianga, ia i le alo whaiwai o le kalesia o le e whakasā, i ona malai fono ese ua usuia ai le nitusanga, ina ia alofangia e le atua, e usunga fono i le nitusanga. Usu fono whaatasi malona nganga pa ia e Manuia ai. Stai au mua, o le ai tau urumanga o le fono tele, ia, mātou alo lofa tele atu, wha moe pēr le atua, ina ia te tala la filia li, ima ta apea fatuati, ia pui pēr e lona lofa, ma lona anga le lei, e tau nuku ai, tau langa o wha moina, ma ainga o wha muri mai, o maua se oso, ma se aita aua o le fono tele, lua afe, lua se fulu ma le tasi. A le pesele nei, e moli atuai o whaanga o le siu fonga o le tai a fau, ma wha manuianga, a wā maenga o tutoi o le usunga fono o le netusanga. To
Lima minute te aineli tulai on. Whawhelo e tu whatasi mai o Yese tupua. O loo mafuta mai Naval Regional Base I Pearl Harbor I Hawaii. Talo whalawa Jesse. Ma also I for Manuia. After tele lava I le whawhelo I mai. Ia e lenga te lea o le whawhelo I ma le whatalo whatu ia soa whai ngā tele sā sili whai. O lea o loo whape mai e le te tau whoi o na pay tax nai whai au ai ona ua le lava tupe whai I malo o Samoa whai I loa le whai unga tuila epa mana whai pule HRBP e tutongi tax tato whai au reject to whai au a be loa tuila epa I le whai msinonga o le a ne tali ia kongi whafo malo so fai ngā le telsa whaaftai le whaatasi mai le ngā teilea o le whina ngalo e pe ona whaalia e tātou tele mai loa le whina ngalo o le atua na o tātou mana tu natu ma o tātou mawhauwhau ma tātou upo e whaasoa ia I o tātou langona ai a manatu a I tūlanga whapea e pe fōlinga mai o ia nā fuai o na whaitawina aso o le pūlenga a le HRPP e pe I lalo le teitai ngā tuila epa. Tātou wa ai upuna ame I ane pukanesa. Ioi. I lona whaama o runga pēa, mā na upuna lalafu. E leangai o whai ngā malau uma o le soifuanga nei e te tau ao na tā ua I o lātou langona ma mala malama le lei I le ese o lātou pūlenga wha le larolangi ma le pule I le langi ma le larolangi a masia ne lola le pule se tasi e pe ua iai winga na ngai I le malo I le pule I malo uma. Ia o ina e whaitawina ai o lātou aso ma o lātou taimi. Mai o le afuanga fo I le nā o le tito mo le pau. Ia. E na ona whape nā o tātou langona a sua whai ngā telsa. Ioi. Ai e pe o le tali atoa o lo o sisila lava fofonga o le atua. Pea o tātou upu masani. E le whaane nefu, e le mani noa, e le ia, tūlanga na, ia le silafanga le langi.
e winga o mea e tutupu i le lalulangi. E whaftai mo le whinangalo mātango fie, sua whai ngā telsa. E pe e o loo ia o onga tā ua fo i le whinangalo o le sunga le prestene ia pasi. Ia ma le fisosoani mai fo i ma le wha amanatu mai e losa. Ioi. O vaenga ia e wha tumu i la ngona o le Samoa i lo latu pale whenga iai ma au au nā le atua. Pe lao na si i mai e losa le isi na a o onga tā ua al tu spa ia. Ioi. Le sili lava le Manuia o Le Fai'oa. I lo le na te talia. A o manatu na o le Samoa e alai o na whaitaulanga. O le fia Manuia i Manuia o le atua. Se vanga nala o i eisi Samoa fo i le whapea a ve lau se lau ka la le mar whaifi au e koe whaalua mai e le atua i pe whaatoluina mai e le atua. E te tau au na manino le lei whai ma le loto mau lalo le whai ngā taulanga. A wane i whai le taulanga o no le maai fo lea i whaafafonga mai sifo ma sa sae e sili ala taulanga i le ia i la tau umane. O le kaulanga la whangau o mea le lei uma mai whale oloa. Wa upuna isi o na se lo le ina o le winga o le whai ngā taulanga. Ave ama le loto wha maulalo. E si la whanga le atua i lau whai ngā taulanga. Ave ma le loto atoa. A wane i aile matamuli vo i lea wha Samoa. O maka waila a vakua i aringi se furuka la masi whaifi au. Ma natua i le whai ngā taulanga le whine mativa. Pau le nā o le whai ngā taulanga na oli ai le whina ngalo i Jesu Keriso. Ma matua ilo na le sona ma taiala ma o onga ilo na uso. O wane i whai ma le wa ai fo i lea whapea e i loa e le taumatau le me ua foa i le anga vale. E vivi i mai e le anga vale le te leo le taulanga ua foa i le taumatau. Whai ma le loto wha maulalo i lumo le silafanga mana le atua o le me sau a toa mai lo loto. Tusa pe le laba. Tusa pe iti. Aia ave ma le loto atoa. E suiti, sua malie, e pa ia malongo malie i le whina ngalo o lo tātua tua. Ia. Whaftai pasi e tusai o lo whina ngalo mātango fie e pei on Suasua mai e le tātua mta upua. Ia, o lea lai pi e mo le mana o mai losa i le pese a le whetalainga ia au pa au. O se tasi fo i o sui fai pule ua tūla i mai na ua i urwhainga pālonte le sui vo a perila i lalo le wha malu a le wha tutua i le tua Samoa o tasi. Ia. Vai ai foi o le tātou tanu noanga le neite. O le lango ina. Mai whamuni atu ia aua mau. Ni whai ona maua se amanole e tasi le sui o le tūmarong. Setu ato e nei o se ama. Iba alea wala lata wasina ole na rufa atili fai le tau tainga se fo e fa e te i le tau e fa a ilo ai
fea e ale tō whanonauto, na ngone viso lau o le tolo, ai tu utasia a wapa au le tō o tō o. So sa te whai mai whakihau te siri pere tua. Po o whea o iai le whasi mo mana le tua, te whaina ma ano li o la kape na mani. Ua o whiriwhiria le whatua tua le tua sa mo o tasi. A whai al fina ngalo leo le tua o te uia tu lalo le whamanu lea, whatua tua le tua sa mo o tasi le whasi. Ia o tai ala lea leo mai le tua ia ta. Awapa awia tula imai, o lau fili ngā poto tate manu miai. O whea e ale tō whanonauto, lau o le viso lau o le tolo, ai tu utasia awapa au le tō o tō o. Ai tu utasia awapa au le tō o tō o. Ai tu utasia awapa au le tō o tō o. Mātango fia foi pespesenga au fai pesu i whiroi awa le whanofo fia ino tō whinangaro ni vahenga o le tautua al siu fonga le tai fo toi luas fuma tasi minute na tale o le tūlai fitu. O lo o whapea mai le tamaitai a Helen. O le masani a zeu tina o zoi fua o te manatua o tongi mua first pay e ave uma ma le whaiwhi au. O te whapea aise au ave ai e lo tina lea mea. O fisili lo tina pe aise a whai mai ia o le awala na o wha manuianga. E te fiu e tele nisi tupe e tele. I did the same thing with my first payroll check. I sawa o e tif, o le foa i whai ma le ma salu. Ia, sile tāu o le nā whatuna te toilo o matua i lo roto a Helen. Le ae, mata wina fo i lo soi foa i le ni mai tau, whaftai. E whawhei loa im whatala whatu ia vai u tu moe ali. Ia, tono o lo iai manisi i lunga atu wha mole lama IT.
se I whaapai atu iai. Ia. A pe foi ona whaafeiloa I atu I le whaatasimai o le tamaitai whailau tusi o le tausala fifia klopo. Le tamaitai ia tala peili, tala whanama tala mālo soifua manuia. Alo lava ngā lulua I le nei aso. Whaaftai tele lama I saunuanga whaafeiloa I mai. Ia, manuia fuafuanga o le fiafi. Whaaftai tele a mai ue tusai o le feiloa I mai foi. Pe foi ona whaafeiloa I talo whaatu le whaatasimai o tautua le lei fitu. Mālo soifua. Tangi mā whaatasimai Sydney, Australia. Ia. O rau o nanga si whonga le taia fau. Whai lava o na o mātou whaatalua ma o mātou leo a I tutonu o tau mauta mautou lawa. Ia o na o nai kampania nei o loo mātou ngā lulue whaatasi ma anga le lei mai. Ia e ala I nai se leni a wā. Le lima vai vai o le nei au nanga I ana pili tutongi. Ia o le sunga lai le siali I Mexico ua whaatasi ma ua whaepoipo atu I se teine Samoa tamaitai o le tātua tunu ia o le tamaitai o fau le leisi wao vi maias ia o tene o le laifoni ia pe o nei ai le mātou māsaninga ma le mātou māwhtanga le nei vai tau ia usi mai lan whaafong. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Ea Rupias Tuna Market I te tonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mawha Samoa. Tale mamoe, supo mamoe, a paparusami. Ofu parusami, moa tunu masiu siu pipi. Sapa sui, so sisi, povi masima, talo mawhai. E whaamaria ino lo loto pa e whio atu matala atu o a au. I le Ea Rupias Junior Market I te tonu ore ai o Long Beach I le limalua tasi o Long Beach, California. Iva o valu o lima. Telefoni 50225 tasi iva valu. Every minute of the day, every hour you're Omi te tonu lau o luau Baile te se ne ima imau Afifi malu o le tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau whai pito I te tonu Vai ima sae pape o se pomu Mela mai loa o le tama Se whaala I te Ngā pese angi so le ngā reo Sofia aile me maua. Talo fai. I o le alo manatu ni nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa I Samoa. Kei mi o le ia mai se arka mare i o le matua a inga se lau apopo e whai e le pasami. Ia le uka ku nye ia tunu. Ia. Ke kausi la fia se whale mo I O le nafo la tawala awa tui au. Peti sila fia le whale lelo au Rupert Juniors Market. Le lingua Long Beach. Ma le lima dua. e maua mai nei. E maua umai nasi te latu umana san le au Rupert Junior Market. I te tonu ore ai o Long Beach. I le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California. Iwa o valu o lima. O loo maua ai o tanga talo Samoa. Tango talo fiti. Pusa mamoe. Pusa fai. Tanga raisa, matanga ruau, e whaamaria ino lo whina ngaro malo loto pia e a whio atu matala atu au ili El Rupios Junior Market, ili ai o Long Beach, pe walau de telefoni o de limona lua, lua whawhitu, tasi iwa, valu, El Rupios Junior Market.
Ia, o le au nanga le nā le sunga ia rupio ma le wharitua ia fau, ia masia la pisinisi le nā te maua uma iai maenga o fua o wha ele leanga o le lau ele ele, o mea tuto o le whanua, ia wala fo i le tausinga o le soifua i la le tino, e pe ona mo iai o tātou tangata, ia pe ona whasilsila atu, ia e te maua umala e le pisinisi lea ma le au nanga lea a le Al Rupios Tuna Canceria Market i le Ayo Long Beach. Ia whatasi ai la ma la tu tau ma favela, mata o na ngā seseina ma whaaveleina mai le asafaraile, ia se ia pa ia le asosā, ia o le au nanga le nā. Ia, whatasi ai la o tau sā ilia sau ta vale anangata, ia, o le company ta vale le nā ua anga le leitele mo na yo tātou tangata, le performance oro sale, ia i le aio o Widia, California. O le aunanga le sunga lea o le ali pule o le sunga ia ike e manda, ia e pia fōringa mai o se ini tia fiti si ali. O se tangata loto alofa maanga le lei, e le whaailunga ina fo i e le li ia i tūlanga o meo credits. Pe iai pe le ai ni au credit, po ma fola po na ma numinumi au credit, ia e fe soani lava ike manda mo lo pupunga ma fatino lo finangalo. O ni ta male anangata sawa le lei umi fo e ona whaonga e le te tele fo ini maila o iai o isi ta vale fou lapa le performance oro sale tali mo pupunga pe a whao tau sa ilia sau ta vale mo nisi la whamatalanga fesili ma whaamana malama au ili ma whaamana malama a tili ai pēle o unanga le performance oro sale ia fesili ane ma vala awane le telefoni lima ono lua ono iwa lima ono iwa o ia pe te tala ao a fio susu maliu ia ma malanga iai ia o le toa tusile na o le tasi lima fa o East Widia Boulevard ia e na le taulanga o Widia i California iwa o ono o tasi. O nisi o tātou whaalinga, ia o nisi lau fōi o pa i o lea tunu, o lo lātou iai se whaalap tonga ua tā ua o le Fast Supporter Group i le Ayo Utah. O lo o taia ma presidente ai le sunga ia so e pasi. Ia manisi fōi o tamali i o lea tunu, whale tua matausi ma pa ia fōi o lo langolangoina lea whalap tonga. Ia o lea whatinoina la lātou sa ili ngā seileni o la lātou sua ngā Manuia. Ia wala fōi le Suasua mo le vaenga whauwhai sa moa. Le aso sifuru mo le lima o le masina o me o le aso a tai au lea. Ia e tūla o le fiafi le tūla e ono. Ia e pa o ai wha ili mo la lātou tau sala night. Lātou wha fianga lea. Ia a wala fōi so lātou sao. Ia e Suasua a tili ai le vaenga whauwhai o le whatutua i le tua sa mo o tasi sa moa. Ia a wala lātou mautau ave e la vea ia sa moa mai o na tofi ina ia awane i pule e sea. Walane ngalo. Mai se lava de pa i o le atunu o lo a fiam papa au ile na Ayo Utah. Ia, a whapea lava e le aini fuafuanga i le aso a tai au. Ia, a fiwane, suane, maliwane, matalane au. Ia, e tau te fia whatasi. Ia, ma le sunga e aso e pasi, ma le lātou vaenga, le Fast Supporter Group Utah. Ia, ma le lātou sa ili ngā Manuia na mataina i le tūlae ono i le aso a tai au. Ma mafa le tau mawhtanga. Ioi. O le wha ili a ngatai wha ili. Ia, wha fia ina ai. Ia,
lau fio atu ma lau tala au atu i le afiafi o le aso a tai au. E whawhelo i atu i le whatisimai ia o le tamaita i a seu pepe tau vau. Ma lolo so i fo manuia pepe ia ma lo whaafitai i le whatisimai i le ngata i lea i o saunuanga whawhelo i mai fo. Ua mafuta mai fo i whatalenga ia namulau ulu Albert ainu u ta lo falava uso ma lo so i fo manuia ia faftai tele lama ia salo ua fa solo atuale ma losi atu to i lo so i fo tu sai fo i ma popo ngau le tino i pe ona fenga iai ia e fa ai te pea ia alo lo fa atu le si fongo le tai fo ia e fa pe fo on fa fe lo ia tu ia aita ito o lo mafuta mai alo la bon so fu manuia fa aftaile fa tasimai le ngata leo Marisa Tauri ia talo falava o hana matautia talo falama alo so fu ia fa pe fo on fa talo fa fe lo ia tu ia fe malua i mai fea o lo o mafuta mai San Diego talo falava malo so fu manuia ia ia masalo fia e te maua le tua tusi ia atono le whaafonga mai alsunga le li prestene ia ona lo mana mia fo ia nisi o le tātou vaenga le tua tusi o le vaenga e whai eile whaafiafianga le poa tai au ia pēm whai ona e tua i naia i lunga o le tātou poa rolo maua tuai a whasana launga ia e pise i o lo maua tu fo ia nisi o pese mo le manao se i tau ngata i au na tofi le tua lo whaatino fo i mo e mativa mani le tango lima ia e le eila e se le whaftai ai ti tu sai o le vaenga ia o le atu matangi le finangalo su e pasi au sunga prestene pe ia o le winga le na o le ni o unanga e tautua mo le pai o Samoa i so se vaenga e finangalo iai i o o la mātou le i loa lava malama ia ai e mafuai o no mātou le tau te tala i ni finangalo e fia mo mia ai le unanga ma le Suasua le singa siu fonga le tai fau a fai loa mai lava ia o le au unanga le na le nei fa le walesi ai fa aftai o le u fai lo mai ia a waso mātou o ngā ia mo le nai tu o le tātou ainga ai fa aftai ia leo toi fitu minute o na tā leo le tu lai ono ia ai tātou fo se pese lea ia si fai e o tātou mafu fonga ili ni teng
salatua Wa e io I le tamapalua A o fea fo I ta upu mua mua O shimia si o uto alua I say dear I love you Say find myself Fight tania o e poa e musu But still dear I love you No loto a masalo salo Ai ua fai sawa o ao Le teine le tau tala I le sa o nei lai Na I tai se aso Milo milo ia oa onga Fa'ala vela vela oa fionga Fa'ala vela me oe I le sue sue ngai le fia mai Ma le fia te pa I say dear I love you Say fai mai sa umbu Fai tania oe pua e musu But still dear I love you I say dear I love you Say fai mai sa umbu Fai talia o e moa e musu But still dear I love you O nai whātunga tuai la mana. E pi e fau le toi whaalonga atu iai. Iai na ua tūla e maili taimi e 3 minute ua te ai nei le tūla. Toi 3 minute o na tāleo le tūla e fitu. Ia ai fia o le nā ua I lunga o le address o le vaenga e whai elfa fianga le po atai au. Ia, a wala ni ngalo na e wha mau le ina. Ia atono le nā fo iwa maua I lau device olo e mai mua mai ai. 4085 West, 4715 South, Kearns, Utah. Valu tasi valu. Wha o valu lima West, ia. Wha fitu sifuru lima South, Kearns, Utah. Malu sifuru wha tasi sifuru male valu. Malo, ia. Whaile leile la e, sali o nā. Siva male whata mali, siva fia, ia awa ni ngalo, o lo so o le pōgo nai, o le a e siva ai, male a so sa. Ia e whaftai fia, ia I le fo I langona, Suasani, ia e tua fo I ai, wha mae ai, le whana nafu o no, o tele fo yo ngau sao le nei vai aso atoa sa whenga I mwhia ngā luenga. Ai whaisina sa vali lai titi, ia, ma lui lai titi. Aua le lui la poa, lui whiololo. Ia, malo, o lo o, Ia I pēi tātou le tātou prakalame o le sa awhia le Fai'oa I le nei vaenga o le aso. E mālia le mata upu mawhawhawina I le nei awhiawhi. E pi fōlinga na mafua o na o manatu. Se I ave iei ni o tātou mawhawhaunga. Whaisa tātou tala. O na o loo iai lunga o le Facebook. O le au le tā ua ni e kalesia le anga I leo whailua mai po le ale e kalesia o lo whaila lātou sauni ngā lotu lea. Ai maaliela I lau whaalongo le launga. A se tasi fo I o te manatu ai leo se whaiwhi au. Ia pe yeso na tofinga fo I e mwhai eo na I folofolaina le upu I te tono le loto I whale
upo le tua e loto i fale o le kalesia a le tue malia e la whanongolomo e pei e ita le ali i malana la unga safai io e manino ai ana upu a tonu ua manino fo i mwhaafonga mamaua e le totele e pei o la wha tutu ia le la unga e talavau ale i se porkalame fo i whaaleanga nu o se tasi fo i o au nanga whaale tio i New Zealand ia e pei la o lau tau mātau ma lau whaalonga atu e pei e o lai ave le te ea le li i le whailana launga a le uso o launga i le whaupunga fo i le whapea o e mamalu le ekalesia o na o le anganu ia lulama tau rumanga o le launga le li toi ali mai Malaysia o na manatu e te e le upu lea e whapea o le talitonunga Samoa ua vai lua le suafa o le tua i matai e le upu le na ia e pe ona silafia le lei e le atunu ia o manatu le se o tatou mafaufau iai fai foi se tatou fisosani ua tatou te aveina foi lea e whapea e fai tio ai i le launga le talavou lea po le uso lea na fai tio ma pe e upu te tele i nai tamali i langa e tau mai e suafa ia ona o mana malole le tio lai au nai i e foi tamali i o le atunu ia e wale aninga mai a o le suafa o se tamali i foi ia i le launga sunga i le li na launga la tatou mafaufau atili pe iai le na i se taimi o le o mua ia ai watu fo i se tatou pese lea ia tatou te fia atili ai le ni vaenga o le fiafi ia tonu o se request lea ia i whawhai ia tuai fo ia i le su mai o le sunga ia toni se nona ia malolo so i fua munu ia usi mai whawhonga Lau
lava o tala o nei fo I tula mai Samoa. O le sui whaafose I o le tau I le pō le vai aso le nei e le tau matu le mafuanga le nao le wha mai o lo pepesi e nei fo I tamaiti la iti. O le tae ona leilana mo le mawina ai e lau atamua televise le tele ina toe solo muli isi matua malato whanau e su e whalema I tuma oti mo se fesosoani ona ua tumu tele le whalema I mtotua I le vaenga I tau nuu I tamaiti e ui ina tutongi le vaenga o tamaiti whalema I tuma oti mai le se fulu lima tala I lunga ai va ai fua le whalema I tele le tuputam se se mea ole ai o le pōlenga o matua na toe o ese ai se vaenga ma le whalema I ona o aunga o le fiva maua lunga ma le tale le olo o ta tele nei I le wha mai o la waifa nau la iti I le whale mai tele. Inisi o tala u wha se ina mai le ofisa su e leo leo le mafua anga o le oti o se tamata la vau mai vai vase I le vai aso le nei. Whapea ma watu o maliu, mai sa tua ia e nisi lon to lua. Ta ua le ofisa o leo leo, po le ofisa su e mtanga wenga o leo leo na ofisili ngie tātou tala. E ui ina o lo o tā lia I nei su e ngol whaale tonu, po o whaale tu la fono, e whai e le whale mai. E ilo ele mafua angol maliu, pe tai e mawane I lato su enga. E fōlinga I tele lava se me malosi po le alcohol na tango fiel tamalea. Sa mawatu ai whangu malosi o le rovam, whangu taula na mawai le fale. Ai le ai fōni fōlinga o le fale I loa ai, na osa wha ia le maota I seisi. O le vai osa fōu lea I loa tonu ai le mafua anga o le maliu o le tamale nei. Walima nei o leo leo ni whai a onga, o le a onga mo tamaite iai mana onga whaapitoa, se tasi o a onga lea olo o iai nei a pia. O le a onga nei olo ave iai whanau a matua, e iai a fianga o le tino mal mawhau fau, ma ave iai whaatuatuanga a inga le vainga, ma lea o a oina o lato whanau, petai. O lea so tofil vai aso lea po le vai aso le nei, lea na mawai e lau wata mo televise stala mai tutonu, e le su e ai lea oni whaia onga se toa lua, o tua ia ia whaia onga, i le tau la mua e wha ma ite ni winga mata ngā i tamaiti o lea onga. O lea onga lea, I lo tātua tunu, malona wha lea onga, sa fausia pena wha atupel malo saina, o whaine ia e su e ngai wha le tonu, o tua ia ai whaia onga mai o tāo fia e tātou tala le ngua o lea onga. O mai whata se nei pa anga ma au mea mamae ai o au ainga ma ainga tua oi I le maota lea na mu lea o ngā ai lea o ule la safrailu le vai aso nei vai vase lata I nā vu e momoli mea lofa ma o loa mana o mia o sa uma mo le ainga wa afia. Na tala no malitina ia lupe loman o ia na matua popole mato tuvale ina ua fesili mai ona au ainga I fafo I lunga o le Facebook o lo o mu atu le vai anga tonu lava o iailo lato fale I vai vastai. Peta ia o atu iai o lona tua oi na afia. O lantala o a inga tua oi na vala awole fisoso ni le ofisa fui mu. Mai tupul fale tonu ele o iai le a inga e ana le maota vanga nale au fai ngā ruenga I luma. Peta i o le whaaftai ele aise soi fua na mau vanga nā mea tō tino uma. Wa vea ile nei asto nai ma whaata ua I a inga tua oi vai vasetai e wha o atu ai lo lato ma au ia I lato ua whaapeo na afia lo lato maota. Mai tala whaai ua taati atu ai nei whaai unga le whaamsinonga o le malo si anga o le ao le malo na te solo ia mawala awai palo ta tele le tunu I le tau le tolu le songa fua a sau. Il whaamsinonga le safreile lea na te nei na whina umai ai lava le sa avea malo ia sili au mua ming leang wai o tula I mo le HRPP e le malo si anga o le ao le malo e na te whai ai lea whaai unga. Fua il tulanga whaana tinati o le mana o mai ai po le mana o mi ai e le atunu o sa while mo ma sa taunu unga le pālota. Peita e le whina wa taula papa Brenda Heather Latu mo le fas e le moni na whaamtalanga. E le o iei sa mo I lalo stulanga whaana tinati mai o le unga le pālota o aperila la soiva o le whaai unga le nā le atunu. Ai o le malo si anga o lo I tonu le whaavai o sa moa. O whaatonu mai ai le mea e whai. O le whaatu leo se malo ma le pāle mene. A whai wa ieni wha le tonu o tangata pālota e tali mai I le mea le nā pēto e whai sa isi pālota. E pe un tautala mai le vaenga o no luan tolun whaal whawai. O le asonga fua e wala awai le tonu o le amta upu mai lo ai to e whai o le pālota tele ma le le ai. E pe un tā pena I ai wha salalaunga mo le pālota amata tangata o ngā luluai a unanga mna umia. Tangata pensiona le whai le aso lulu. Ai a strofia so malo loe malanga I lai to I sa vai.
ia no o lole le sfrai le fai ai le palo tatele pe a fai le na e fuli le lau fa amsino o le fina o le loia sili tausanga o tona ai au mua ming leng wai ai a fulsia ia tau le papa ona mulmulta ia i loa leo le fa vai o sa moe pe on finau tau le papa o le fas maisi o le mea le na e te tau na fai talana o le nei tu la manuia tuenga o le nei fo iaso fa manuianga malo fa anga mai Samoa. Te mai tai whaasana lau, le fionga ia le lua ame tani elu, ia pe o nau tau whaafonga mai ai, i le li putina mai o mea o lo mea sa tutupu, mea o lo tutupu, mea ole a tutupu i lo tātua tino o, i le whaai unga i o le nā masina, ia, ma le tau loto inga o le nei masina o tātou iai. Mo le atoe le ngang whaafitai tele lau fionga le lua, e tu sai fo o le ngā patia, mo le tau tinga, ia, mo le o lolo ia fo i tu sai o le vaenga o le au nanga. E leanga le leo le atua e lingi atu peana wha manuianga e tu sai o le tautua, soifua tautua i le atunuu, ia e tu sai o le vaenga. Pa manuia pea le atua i au whaiva i le whai unga o le nei vai aso, whaafitai. Ia, o le nae longo maua i lau tō whaafonga ia tūlanga o whaalawelawe o lau tutupu le tātua tanu. E mo le whaata lau te lenga lau ia vaenga. Ia, e le ailanga e le whato atupu i le nei vai tau i le lalolangi atoa le mea o le whasio tangata. Na amata le lalolangi i le tamale na tātou maua le tala i le whanau o le urua i tangata o nā pēna a mata ai o na o tātou whalongoina lea ma o tātou maua ia le tūlanga lea e pē o le whasio tangata e pē lau no tū whafongai ia e le tamale nana maliu mai le afio anga o mai vase e pe fōlinga mai o lo tau a tangia mai ai le masalo mia o le tinao le ainga. A fuala iai i le saunuanga fo i le tamaitai o lo ngalua ina tātou talafou. E pe fōlinga mai o motua i oba ma le 5% le malosi o le ava malosi tutonu o le tino o le tamalea. Ai pe fōlinga mai o suenga nā ma le vainga nā leo leo ma fō mai. Ata mamai e oba loa ma le sabali atu anga i lunga le 1% ma oba atu anga i le 5 o ina la 5% le malosi o le aba i tutono o le tino o le tangata o ina e le mawhaia i loa e le mafau o le tangata o na control i le malosi o le alcohol o lo na winga wa o lava ia teia e le o i loa na mea o lo whai a whapea la e atangia mai e moni tau matenga o le tina o le ainga o lo masalomia. Io i la tātou te puea mai e se ata fo i le whapea o se ta mā ua malosi le whasi a mā pea ona. Salo fo ua fiu wai le tina i le bebesi, pisa, ia pea tango fia le ta mā le ave malosi. Pe o la fo ina sa wai na ile tina ona o le whautauta o le nita ma i le temi e tango fia ile ama. Le ala wai ina tau nu unga sa le manatu ai fo i o ia. E o fo i siona to lua lo na fale tua o masalo mia nei. Ia atoa ma le whanau ma nisi fo o le ainga. Talu tūlanga le whautauta ia e pe o nani en mai. Ia o le a maua ale mani nonga fo i le lumanai. Ia e pe o le vaai le na ia i le ni whana melabe o lo tupu. Ia, atou talo pea ina ia wha maise le anganga o le atua ia e le tina e te nane o le nofoalo. Ia ma ia whaini suenga saina o lo i tono o le tātua tunu. Ia, ma ia whaasawina ai o kena solo sia fo i tama. Wai pi o lo sawata lai masalomia i tūlanga na.
o le isi tala e pe ono tātou maua le nei aso, faisi lolo wao le tau, pe ona li potia mai mo le fonga o leilua. Ia e pe ona mafua i foi ona la langa ai ni wha mai ma pepesi ai le whanau. Tono le nā lava na maua ia le nau o nei mātua. Masalo pe ua toi whawhangu i nei mātua le onga o le misela na whano le soifua o whanau. Le ala ua mafua ia o na le manu le tupe. Ia, ai toi o ese ma le whare mai e ma ai fua ai tamaiti. Ia ai malanga atu i private doctors fo ia ma tūlanga whapena whaalu ai le tupe, tutongi le tupe, ina ia maua se ainga o nai whanau o whiangai e ma wha mai pepesi le nei mai aso. Ia e sunga i ali fo mai. Ia ua fau i lea mea ua ali mai le tātou tunu. O vesia i fo i lea tunu o i le whaatali talinga o le tūla i mai o se whainga malo fau, ma le toe tūla i mai o le whainga malo tuai pe o na iai. Ia ai o ngā tutonu mai i lo ma le wha mai le upesi. Ia e au na o tātou whatu fo i ne whesili, o tātou mawhau atili pe fo i ia i mafuanga e tutupu ai mea. Ia ina nei wawe tau fo i se manatu se si whape o se mala. E au na tātou alo ese ma le wawe o tātou whaamsinonga i tūlanga nā. Ia ai te tau au na whai mali e atu o tātou whesili. Ia matali pea i nai whesili e o ono tūra i mai. Ia pe tutusa na tātou tau mate ma mau atu. Ia ma tala e momoli mai i mea i no fuanga tonu o lo tutupu ai mea. Nisi o tala e pe o nou tau whaafonga ia ia wa leo toe pōse lilo pe whaane nefu ai lau tau sila fia i tūlanga o lo o pisa e pēr lo tātou atinu. Tūlanga o whaamsinonga e te nane foi o la tātou mātau atu ia i mafuanga na tutupu ai ia mea. Manatu i le whaatinoina o le pālota ia pea upu masani a Samoa. Asalama le whaipa. Ai le asa le masalo. Ioi ona o se malo mua le lalulangi ua mai aso atoa o whai le pālota. Ia toi whao popo atu e malesi vai aso whaatalitali le whaitaunga po ngā whea e umai ona whaitau. Ia o le isi lea record a Samoa ua tatia mai nei i le masa Pasifika atoa, ma le lalulangi fo. Ia e ono ia e tūlanga whapena e pi ona fua atu i manatu o tangata. Ia ai alia i mai loa. Ia nisi o me te tele o le ua ta pisa i nei. Ua le ono sai lamba. Se Italia whaai unga ae mawhai ai o na maua sa tātou malo fau po se malo po le toi tūlai mai o le malo tuai. Pea ona leo toi po male e wane le palota ia o lo o tau whai tutusa. Lua lima i le lua lima. Ia ma le palota tuto tasi na manu malo mai i whainga palota e to tasi. Aluai wavala mai o le ahalu le tasi lea ngā i le whaatutua i le tua sa mo o tasi. Tā lia la le aso se so ai e mapunga mai le pō. Ia whai unga na lo tea to tasi lava i le pule whaitalia ale komesino whainga pālota. E peo ina e a mai ai le tali i māsaru salonga i ni mea whaale tonu na tutupu i le teimi o le whainga pālota ma le whaitaunga o le pālota. Eoi. Lota i lore mele nai le komisino whainga pālota o i nā tangi ai. E iei me whaale tonu na te tonu o le tūlanga le. Leanga o le sia me te tauna manino le leima ma mawhai manatu. Ai se ana
na wha umi ai le whaitaunga whaalua. Sa whai lava o le ai eise senga i le whaitaunga whaalua. Ai e mo nei le ata. E ta ilua lima lava. Ia. O isi na fesili. Uma le pālota i le po i le asfarai le whaitau le po o le ungala na nasau. Ai vai aso a to o whaitau ai sau au no melana. Whaamata e te whaatua ina le whai unga whape. Ma e whape ane i lo whinangalo. A tonu o le tali sao le o le. Ia. E ia te oea le whaawinga ina o mea. Ia a o iai lai le tūlanga le nā wa a mata foi ona a ngā e whaamsinonga. E pe ona o leo to e pō mala e ai. Ia wa a minatu le tālo sanga le whaatua le tu sa mo watasi. Ina ia i loina le whaamsinonga. Ia le tūlanga le ana ta pena e le komisina o whainga pālota. Ai saini ai i le lewa o le pō le ao le malo. Ma ia ta li ai le whaalili wina o pasene. A wale a mana i ai le lima lo ia lava e pe ona mana mia e le tūla whano. Mara whaavai. Lima sa sao ata mai tai e pale mai lea whainga pālota ma lea whainga pālota. Ia. Ma mai eila se whaalili unga a ia foi polo fesa o le numela. Ia i le iwa tasi marivalu pasene pe a whaitau ia. A o i luma la le whaamsinonga o lo tā lia foi i le unga. Mai lo i longa ali. Ale o e masenga o whaamsino. Ia e tu e tū lai mai sisi mea ma tau tia lava. E lai be vesi ai nei. Ia o na ua. Ia o na o le atunu ua e maa walunga telelo na whaalo alo. Ai amanatu i mea ua whaatino e na ngai e le whaalo alo. Ia na i leo ni manatu. A tonu o te tau fo na ia ai e se hawhina ngalo. Peo na o tātou maua i ai le nei mai tau. Ma le lenga, ia, po o le saunuanga fo i a le ala malo. To e fo i le atunu e whaile fresh election. Ia, ai amatu fo i oi. Ia i la tau o lo mafua i pea, ia le whenumia inga o le taamale vale a le polo. Ia. Wa le fresh a snap. Ioi. E matautia. Ia e moni ai le tala saunoanga tala. Salo alo tātou atunu ua ova mo le 3 miliona le whaitau a whai o tangata. Ia fua ina umio na whaitau. Ia o lo iai le song request le whionga ia mano. Le pese mai P.I. brother. Po le sao lea mano i lau whionga. Ia, ai la whaina atono le ua maua le tātou aiti. Whawhelo ai atu fo i whatas mai o ana maloi. Tālo whalawa ana maloi so i fua manuia. Ia le whaftai telea ana tu sai o lo whina ngala pe on whaalia. Ia, to walola ia foi le nei taimi ia i le pese le luna tolu alos. Simar wafa. Love
afa tonu nei le July fitu, whawhelo e tu whatasimai o simativa leota, tāra whalava, ia, whaftai mo le whawhelo i mai o le ni o unanga, ia le ngata leo, lo whinangalo mātango fie, pe o na sa unua i ai. Ia, o tūlanga ana e pe o na iai, tala fo'i o le ni aso e pe o na momoli mai e le fionga ia le lua, ame tani elu, sui fo'i o le ni au nanga whasalalau o lo i Samoa, ia o lo fi tai tunga e tapena, ma tu whaatasia, ma whafonga ina mai, tala mai lo tātua tunu. Ai, toi fo'i la i le tātua porkalame o le sa A Le Fai'oa. Pi o nai vaenga nai e lua, nai point tā ua le nai, na ufa longo ai le launga whaalia sia li whaiwhi au le nā, ma aveila na whasea ia inai tamali i fo i matula toa le atunu. Ia sa whafonga ina le porkalame se tasi fo i o au nanga whaasalalau i New Zealand. E pe o le mau o le sunga le li whaiwhi au, e le mamalu le kalesia ona o le nganu. E tu matila lama le kalesia ia e mamalu ale kalesia ono mea whaleanganga e mamalu mai le tua. Ia. E ele manatu atonu ina ne i leanga e o tele i whaalongolongo i le porkalamea le foi au nanga wa le sfasan lau New Zealand. Ia. Ai pe o opunana a mai eile le fia o le whaiwhi au i lana launga. Ia la uta ua ia o le whaiwhi au leanga e elo manatu e tala vautele pe ama se lua se furu pe lua se furu tasi tausanga o leli. Ia a whailana uru whale tonu se a onga whaiwhi au mo le whatausanga. Elo na wingana a matatu se furu mo le ono tausanga. O tau ina se korisi whaiwhi au. Ia po lona sfuru fitu fo. Ia tau ia ua tele vavitele pe a whai nei se ia e a tonu i lau i loa wha le a toa i ai. Tonu a po i ai sina po a vea maa o a Suasua ni le kalesia. Ai o tele i lopo le ale kalesia. Ia e pe e a tangia mai le ngangana. Ia e le o i tonu o le li o e kalesia te tele de. Fo i e tolu e masani ai le tātou kalesia. A le tātou atunu. Ia. E pei o upuna na tau talai o lau mātau ma lau whaalongo. O pei o i o whaali ele le fia o le whaiwhi au. Ia nā lua lau whaalongo ma lau tau whaawinga ina o na manatu na maila na lau. Ai wai na moni lau. Ia e whapea. Ia na car off mai ia e le whaliwalesi. Ia o lona winga na tape e le uman whaila na whaasoa. Na motusia e le leti o le laina o lan telefoni. Ia mai le toe whaawa wina o na manatu. Salo e pe le longo malie i le whaafonga anga ta mali i na whaafoina le porkalame i le nā pōpo le nā aso. Ai upulana na tautala i eile i lana launga e whapea o upua ia matau ale suafa o sta mali i lea na taiulu le porkalame i le nā fiafi. Ia o le a o le whaaleoina fo i lona suafa. Manunga fo i le vāo au nanga whariwalesi whaasalau. Ia mai ama telefo i leta mali. Matua lona soifua. Pe o tūlanga na. E whawheloa e atu whatasi mai o lupe mata. O lo o mafuta mai Texas. Tāna whanama lupe maa lona soifua Manuia. Ia. Whaua peana le tātou porkalame. Ia o vaenga na. Ia
o le a whapena lama fia. O le a tau mwhai, a le a se i tau wha ila tupea le a fuanga le. O tūlanga lana e pi na iese manatu o nai tamali. Whapena, ia pele i po le mea foi ua vave mai le fofonga ina mai o la fina ngalo. Ia ai longa o se tūlanga tonu lea wai o tangata ua mātutua o la tō sila fia le leile le iai o le ekalesia ma le anganu. Ia tonu e pe o se upu ua mau e whapena mai e mamalu le ekalesia o no le anganu. Ai mo si whaiwhe au lea. Ia o le ise tūlanga foi le whape ia na whauwhautua. Le anga a whaina e whaia mai tua o le ekalesia. Ia le ua avea i sauninga mamalu wha ekalesia lou le fia ono le porkalame na porokaina oi. Ai ua e tau mawhaila e avani i ai upu o le fianga pa ia le atua, ma le fina ngalo o le atua e tau tū lei e lau mau e te tau se ina ai le fina ngalo fo i o le porkalame. Ia ona whawhautua atua i le whapena. Ia o le isi avaenga, ia ona o nai li i fo i o lo whatino le porkalame. Ia o matai mātutua o le atunu. Peila o le isi point na, o le isi mata upu manga le na o lau mata upu na e la unga le fifia. Ia whape tele manatu e moni le upu le o matai o vai lua i ai le suafa o le atua. Ia. E o le whautuanga se i seu sila. O sauninga mamalu aia le kalesia. Kili vasa o mai fina ngalo le atua i le whaafonga le lafu mai moe. Ai a ave rola i ai se langona ita ono se mea sa tupu. Ia na iei leo le manatu. Ia tailo na o ta ita lava malota langona. Tono le ale maua ise vi inga o lo tātua tua leanga o le naua e whai ita lau. Ioi. Ia e mo le manatu ai e le upu. E pau le upu o lo nofo mau na o whaalongo i ai o uiti iti se i o ilo talabou. Ia maho o mai fo e le nei vai tau. O le vano nofo ai o le kalesia ma le anganu. Fe malu ai. Ai le fea ia. O lona winga o upuna o le fe malu ai. E malu le ekalesia ona o le anganu. E malu fo i le anganu i le ekalesia. Ai le fea ia ai. Nea le whatinonga o ia upu. Ioi. A misa neini a inga o le a fioanga. Ua la lau le ngei marenga. A wako aku ala i le la piko. A wako mai foi ala le la pito vane le whaafonga anga le atunu. O ai e whaafoefoea pe a whai o le maua se toa maalie i matai matangata mātutu o nei au ai. Tapa i le whaiwhea. O le ala le mea ali mai. Ua malu ina a inga o le nu. O lo la tau sia ma whaafai le ina upo o le atunu. Ma tū maanga le anganu. I le tala le lei. Ioi. O na malu leo le anganu. I le au na le atua o lo tau wasuina le vai. Ola. O le tala le lei a kiriso. E whape i o na malu le kalesia i le anganu. So se ngā luenga whaia i tutono o le kalesia. E te tau au na iai na o whaatasi ma mea o le anganu. A whai se ngā luenga le kalesia. E whaatino ia tū manga. Na amataina mai whanaunga Israel u sa iuta.
pe ona whaau whareina ai le malu na whaia e Solomona. E tau ave mai e ia e Samoa le nanga. Whaau whale se whalesa. O ala tū manga, e a mata i tū manga o le tala le lei. Whai le lotu, pi vii le atua. Wa e manuia whaiva sa punou iai le pai o le kalisia. Fea ngai ai, la tō uma na ngai oi le whaaputunga, le teimi na whaaputuputu mai ei tupe. Le teimi na whaaputuputu ai la ngona mamanatu, e fia ni tau ngā upu mo ni whivesia inga ona o le tau mawhai e maua se le lenga ina ia tia e ngā luenga. Mea umana. Saulava se ia oa ina whaita wane ia ina wano nofo i lalo ma whaitau le tupe. Ua atoa ma lava tupe e whai e ngā lu. Patino lo. A mai alalina ona whauru whale lea. E mua lava i tū maanga o le tala le lei. Lotu whaaftai le tua. O manuia mea uma sa fuafua. Talulo na whaatasi. Talulo na pui. Talulo na awai. Ia. A uma lola vanga ia. Peia ona iai tū maanga o le tātou anganu. Ma le tātou atunu. Iai la tō upuna. Mua mea i mata autu sa. O le ale winga o le nā upu. Wha mua lamba le atua. I mea umai manatu i ele tangata sa mua. A mai alo. Ono so olo le mo le whaatinoina. O tū maanga e masani ai le atunu. Ioi. O inala. Ua malu ai la le tala le lei. Ina ua o whaatasi. Ma tū maanga ale anganu. O le whaatinoina na upuna. Fe malu ai. Ai le fe ai ai. Lona winga e fe malu ai. E fe tausi ai. Ai le aroa. Ai le ai a mai le kalesia i pūlenga le nu. E le ai a tu fo ile nu i pūlenga le kalesia. E uia ona o tangata ai. O matai o lo whaia mea le nuu, ma tausisia ia tū maanga le anganu, le atunu. O ila tō whaia e li po ina ma whawhatu upu a wale le leo le kalisia. Hale me monia, e tā ele mga vaia. A umama ia pūlenga i o le kalisia, tu oi mea le kalisia i oi lona loto e whale kalisia. Ai o mai toi whai whale leile se pito. E fe tausi ai, e fe malu ai, ai le ai a le nuu i mea le kalisia. E le ai a foi le kalisia i pūlenga whale nu. O puna no tailo e taitaia. Tailo ina ne i te iwa whapena se langona o nai to ina na whaia le porkalame. Whapea e mamalu le tala le lei ona o le anganu. Ia, ai e te tau foi o no tatu tau whaasao ina le tūranga. E moni ai tu matila lava le mamalu o le atua o lo tolotoi i pūlenga whale kalisia. Ai a le lei o na tapena le tu whale leanganu e malu e le kalisia. O a nisi upu e o leanganu e toi whaapele ai le laulo ia. O tu mati e ua mamalu ua maualunga le nei aso ina ua whaamalo mai. Tala mai a ao, lau susunga e le te akono, toe ina. Malo, meo le loko i whale o le kalisia. Le hawa mamalu. Mea le atua. E mamalu ai ona tangata i le lalo langi nei. Fea la a koe wha pele i se mamalu o Samoa. O lea ua matua le tuu i le tala le leia le atua malona whenangalo. Fai mai upu o le atu sisai, ua whao pa ia o le atu nu. Ona o le atua malana tala le lei. Ma malu inga. Fai mai sika mai fai fe au lea te e ia upu. Ia, e pule ale kama le lo makua e langa stairi.
ai whawhelo e atu whatisi mai ia o se mau masa ma ro soifua aftai le whatisi mai whai mai le manatu o fia e wha mua lava langa nu ai o filfilinga ia wha manuia e atua pei o le tala le lei e tua pe sulu ai mo se wha maanga o se wha iunga lei ngake ka ia ailuna ia whaaftai mo lo whinangano fia tono o leo wai whaafonga mai ia i se tapenanga fo i o le sa afi o le Fai'oa ma por kalame le si ufonga le tai a fau ia ai e pe ia ona o tautala i pe ai le aso ma le aso ai li amata le por kalame le sa afi o le Fai'oa e mua le atua ma lona finangalo o lona winga e muli le nganu tau ana mua mea o le tala le lei ma le lotu fai le lotu i le atua ia ne la u muli ka ko kalangoa i upo le lalolangi ma manatu wha au na pone mua le tala le lei ma lana ngā luenga fai o tō finangalo ma whapena foi ona whawheiloa e atu ia whangaloia Samuelu ma lor se fo Manuia ma le whatasi mai lo a mai pea finangalo fia whaftai o le anganu sa mua i le olanga o le Samoa a o le tala lei o whai ma se surfa inga stangat Samoa e kau o le sao leadership ia e mawhai ona o i o ina lo finangalo na fia ai le i taunu umai le tala le lei sa manato ia whapena tangata na amataina le soifuanga ma le atunu o Samoa ia ai awana i ngalo fia sa iai lava fo i o la tu tama i atua sa iai atua o taua so se mea lama e pei ona iai e manu na sa ta ua o itu o atua na o itu malo o nisi o itu malo e pei e ave i ila latu wha mua ia pe a tapena ma sa auni se taua ia ona wha ailo la iai o lo latu manatu ina ia Manuia le taua ai ina o tau nuu la le tala le lei i o tātou lau whanua e pe ona manino i aile sila fia le atunu o nā lo la na mafuai upu i au no tau tala i a fia ua matua lama le tuu i le au whainga luenga pa ia le tua na le winga le nā mea ua matua le tuu ia antono le nā te sila fia le winga o le matua ua matua o le tangata ua matua o se mea ua matua lo na soifua ia o se mea e pito silo na ave i ele wha amomua ia ma le tuu ia antono o le nala a le lei au na wha amala malamaina ia ma umi e fo i se taimi o le fionga le wha tonu i le wha amala malamaina o le nā upo o le tuu o se mea na tuu i se mea o le ala le tuu le tautala i ele sa afia le Fai'oa ua whao ua tuu pa ia o le atunu ai tuu i e pa ia o le tala le lei wha mua ia i latou o puna le atu sisifo o matua le tuu i le au whainga luenga pa ia le atua o lona winga ua ave le wha mua i whai whiau tu sa lava pe le ai le leile matai Samoa ai ave le wha mua i o i whai whiau ai whi mai le upua sa sae ua whao pa ia o le atunu ona o le atua malana tala le lei ia tono e sosoni atu le ia le foi laua e fa peritania mai a le te fa Samoa atu fia which is good ia a fai au ia ilo finangalo ma uru fale ane ilo finangalo fia se manino i lau fa amana malama atu na e maua lava le o le tali o lau fisili e whaftai mo finangalo e peo na whaalia
le fina ngalo o hana lave matautia le anga i ai le isi tangata e ti ngā lava na matua le soifua ai fai ai lava i oi e le misi lava le nā tūlanga o hana ona e o mea lava na fōwa i mai e le atua se vang nā le tangata fo i le ua faa ulu maloa alo na ia loto e le mana o mia se manatu mai se si na te le fia faa ngaina i ona maualo le tūlanga le na ua pule aia i anga ki finga i fai pei foi la ona fe pasia i nei le tau faonga o le amio tonu i ta inga o le tatu malo tua inga tangata tonu ala le na o hana i pe ona e sau noa mai mamori mai e fai ma o sao i le tatu mta upu ia whawhiloa e atu i le whatasi mai o le se usole ia taua motu sa mai nai a fue ia malo lama whawhatail whatasi mai alo whatele atu brother ia o le atatu voi le isi atatu pese lea ia o le pese na mōre mana o mai iai whionga ia mano si mai nā le whawhonga Only asrupiyungan fafati mai mamu maliat Leulang satau berbalu le faliu ucau batu le aisil le sisi da omuli fanu Auni mata Pala ia suruh melava Siung camba Ngalu na oi lava Lepa upang ucama limata Sitawi amu sisini apa Musu upili Nande iyo ufa asyalah Matua Olembe alu famai Ile tua Oluang alu engelende uafua Olema failo uola fia chau tua Papa o selulu fa'ala ia sumalala Ifang siau ni tawanga Faing ta uli ulanga Lifanau Ya tuma lama Ifafanga wili mama Eso simi tau mafa Auma ichi fa'ama fana Ayafa iai ulianga Olo utua mali lapa Elua upu Yawane iu usafa Olua matua Olembe alu famai Ile tua Oluang alu engelende uafua Olema failo uola fi chau tua Unai o cha chua
A le languna o se whaalongotinga E timui alaina O tino e ma o sia Ni popo e se lau aina o se tala Salimata pisi maunga E uma e wapungisa Tau pula uni sulu au lama E tangi ayo le anganga Toe manatu nai tua Le manuia ne i emele aina Olua o matua O lembe alofa mai I le atua O luanga luenga lene ua fua O lema whailo ua na fi chau tua Matua O lembe alofa mai I le atua O luanga luenga lene ua fua O lema whailo ua na fi chau tua Mano a tonu o family ina le whinangala tu sai o le sa afia finga fo ia lea uso pese ia i le soifuanga e pi o na masani ai o tātou tangata ai whaaftai whaamalo wha talo whaatu le whatasi mai o levi o lo o mafuta mai talo whalava i lau sunga levi ia whaaftai tele lava i le saunuanga whaafei loa i mai ia renga te lea o le whatalofa mo le whaafeilua i atu i le sunga ia puava a le fosio. Te mai ta ia puava, maroso i fo Manuia e lau fionga. Ia whaafetai fo i le whaafeilua i mai e tu sai o le au nanga nei. Ia o leisi la vaenga leo la tatu so o ai nei tatu me ia tu ia e tu sa o upu na sa ia i fo i lea la unga pe o na o tala noa tu ai i nai to i nai ia male la por kalame o le upu le nai va pe ua mai lua le suafa le tua i matai ia e matua i te e fo i ai sunga i le ri fai fi au na la unga wa mai e lana sunga ia winga o matai tai o au ainga e wha polonga a inga i saunga me e whai ele mōni wha lavilave ia umane wa ma ona ia na resa o le ainga o le matai o le ainga ia ai wha safua na ni nai monoi mea i matai tautua ma le lau te lenga o le au ainga e whaapea le manatu o le sunga i le ri launga. Ia, e le nianga na e whaailoa mai ai o loo iai le anganga o le atua ma e le atua ai ngā matai. Ia, o na alua i lava leo la nangiangi nai to ina na whaile la porkalame. E pisa i o whaanoanoanga le nā i le momolinga minga o le mau o le sunga i le ri whai launga. O na pei wa ia whaonga ina le taimi e launga i nā i le upusoi fua a le atua e whawhanga ai nganga o e fo i o lo latou ngā lulu e whaatasi i le ato vine.
E pia o lau la unga mai e whaeloa tuailo na ia sila fia e māwalunga mamau atu nei lo le sila fia nei tamali o le atunu uia malala por kalame. E pe o le tu whanonoa na ana a mai sa au na ia langona. Ia le mesilin whanonoa i ona iwa ia ta ua suafa. Ai mai se aia stoi ina na ta te tau iloa o te le masani ai. Ia e te ta te tau iloa o se tasi fo i o tūla toa o poutu o toa o le saufa inga whalu polo o le atunu. O tama mātutua na e whaalangi o to uli, to au, o whalu polo to tofi o le atunu. E pe ua ave lunga i eile le fia o le nei fo i whailau. Ia ai se manatu vai fo i o le porkalame al sa afia le Fai'oa i le vaenga. Atonu e au ngā fo i pe alua suanga le vaatele ia whaafonga ne iai ia le sunga le li whaifi au avau i nai to ina ia na manala porkalame. Ia. Na o wha manatu atu whaapea. O le upua ia ma le talitonunga Samoa. E soifua mai a lau tupulanga ma o wola mai. Wa leva o na ta oto le upu. Wa uma o na fatu le upu. Lo whapea mai fia. Anga kango. Kosi wha le leile anga nuu. An loku. Pei e makango fie. Ai longa winga wa kango sa sae wha ie longa kamai. Ia. Ma nei a foi lo finangalo. Io ai a fia. Pei e ta wala u fautuanga le nā mo seri whaifi au. Ono whape mai a losa. Mai tau wina o whaifi au e whai o lātou alofa. Lātou te tāngo lima i ai. Pei foi o le tangata mativa alo whātu i ai. Tau langa, tutusa tangata uma le silifanga le atua. Ai ono le tofi whaifi au. O le whinangalo Helen, o le whailaunga, e whaafōlinga mai o le tangata e le tautua i le ainga. Ai le i ona o mia le nā tofi whaifi au. Ai o whaifi au tate i loaina, e na amata ai i ainga. Alo, lo lava i o tō whinangalo whasoa, ta aua uma ma tango fie. Ia, o se vainga whaale a toa le sa afia le Fai'oa i le upu. E pia e whapena lau mātau. O te ola mai a uia o whaalonga i le upu. O nei matua mamao le pesele nā tātou te manino i le upu. Ioi. O se pese whaalaulau siwa. Tau fia. Tō fia e lea tua Samoa ina ia pūlea e matai. Lenga? Aua olo na suafa mai lua i ai. O punga le pese. Manatu la e le io o mai pūlenga wha tem karasi. O le pūle le nana ia Samoa. Poni le le i le upu. Saulo la ma le laina lona lua o le whai upu mua. Ia o le na. O le suafa o le atua o vai lua i matai. O le vale pese. Matua mamau ia te au le pese. Ia. O te le mai loa fo i la po le ale vai tau. Na fatua le pese. A o ai fo i le kamposa o le pese. Le te o manino iai. Ai o se whaasoa ma se manatu vai o le sa afia le Fai'oa. Tātou te ola mai le
amatanga o mea. Le anga e whai mai ale tala fo i lea. O tātou wā o e tupunga mai e nuu na amatai fo i mea. Pe iau na le manino le tala whaasolo pito lo tātou te nuu whai mai isi tātou te o mai le tūlangi, whai mai isi o le tūlangi tātou te o mai. Ia le mea monia, e le mawhai o na se tātou umalava na a fua mai ni au ngā tūpulanga i no ua mawai atu le lolo. E na ua fa ese ina e le atuanga ngana. E na ua fia pule malosi le tangata ma fia so sopoa e i ngā luenga ma le pa ia silsili ese o le atua. Nā lana fa ese inga ngana. Le malama le tangata e le tautala le isi. Ai sa ngā lulu e whaatasi le whainga o le olo o papero. Ka apelo. Le ka ape ngā lana ngā kaka. Le ua aina ai nei le lalurangi. Ioi. Malanu ese pe o na iai. Pae. Ena. Ma le uli. A tato fua la i lanu o le whanau o le toi ina le nana. Na whaaola tia e le atua e na ua mawai atu le lolo. An tato manino ale le mea tato te o mai ai. Pe whai mai ala ka kou ki fō lau mai le aku Asia. Si e tau mai fō lau le Pasifika. Pe whapea mai foi o tātou e o atu i Chile, Amerika i saute. Si e tau i le Pasifika. Ma meo ai nā whola solo ai atu motu. E pei o na tā ua ai atu motu na Polynesia. Ia. A tātou woa i lunga i le afuanga o mea. Tātou wai o mai i nā. O tū foi maanga i nā o na pou. Pi o le tau ave mai ia, ma tau maua mai ia, na ia tātou tū, ma na ia tātou wanga. O te whaale malama le leifia i le winga o le upu leo le la ea. Leangai, o le upu aia mātou se sifo o lea. Pe a whai e moni lau tau mātou atu. Ia o le la ia mai e isi ko meni. Ai le leif Suasua ni mai fia. Po le atonu le winga o lea upu o le la ea. Ia, wha mole lava. Ia ona o maua i lo leo le atuanga o lo finangalo le pe. O le o maua atua. Ia o vaenga la ia. O lumatu la o le tūlanga le nā le i o le. Ina ti ngā le finangalo le atua ina wanga sala le lalolangi tuai. Ato manatu le swinga o le ngoa apel amo. Ioi, mua o lona suafa na iai na whaingoa i o na mātua aperamo. Ai ina ua pele i le finangalo le atua lana au ona aperamo. Ona ua manino le lei le sila whanga pa ia le atua le usi tai ma le whaatua tua o le nei tangata i a teio. Nā lana sui ai le ngō aperamo. E le toi aperamo oi. Ai apera amo. Ia ma wha manuianga e tele nā bia. Osi nā marwhenga. O i nā la tātou e mawhaiona o tātou manatua ne ai le manatu lea o tangata Samoa. A tonu o le swinga lea o le. E ui aina e le tā ua mai se upu o matai. E te tau ana o tātou whaalau teleina le sui ina o ingoa. Ma o lātou tiute na ave iai. A wāpe le i whaapea mai ia le whetalai ngā le atua
ia apera amo pe ona iai le swinga fou. Ole a suia lo ingo ia apera amo. Ia polo ingo a matai lina. Ia lea la whawhitai fia. La ea is when I say that, this. Ia. Ole upula mātou i se sifo ia polo masawai. Ole lea. Ia lea la ua māua atu ato e lea ngai pe ua e masani a o i launga ngana. Ia awete tō tā mai mai lau. Ia a lea me sili lau ua umalam lama atu le winga o le la ea. Whawhitai. O le whinangalo lau fia e whapia. Manatu ese lama whawinga o lea upo. A o le Manuia la ai whaasoa i se me tasi. Tasi ai le manatu o le tangata. Ai whitangofi lo wha ali liu pitu tasi. Wa ali a le mea o lo taati ai le o langa o lea tangata. Ia, ta ua, matango fia fo i le mea. Pea ona whai atu fia ma le whaafonga anga Samoa. Ia a tonu a ua o le fia o le sunga le li whai launga. Ia na ave ai whapena alo na manatu. Ia, aftai. Ia, o vaenga lana. Ai a whalau tele la le suiina o le ingo a pela. O lona winga. Ua a bea ma tai o ni tangata se tōtele. O le ana iai o ia o le tai o lona ainga tōtele na iai. Ai pei ua a bea loa le vaenga lea maosi le whengainga. Ia, e wia e nei le i vaai iai a pela amo i le whaatino ina o le whengainga. A o le winga le nā o le wha o le suina o lona ingoa i lo manatu malau su enga vai. O le avea ma tamā o e whaatamā i ei tangata whaatutua o lona winga o le matai o tangata whaatutua. Pise tūlanga whapenai ma fuai le upura o le suafa o le atua o vai lua i matai. Manatu whai lai le isi tu. Ina ua iai fo le whinangalo o le atua o le asuia ia vaenga e muli tai iai le whanaunga a Israelu ina ua to tele ua tau le mawhai e si wha masino o Iosua o na wha masino ina le to tele o tangata pa pea tu le a ami ia tai o au ainga e to sifuru ma le to lua o le whanaunga a Israelu o matai ia o ai o le nana mawai le upo matai e moni ala e le isuia o lantu ingoa a ua ave iai le whaatuatuanga mai le polo inga po le whaatonunga po le whitalainga le atua na whitalai a Iosua e tau i matai o latu tiu te whai latu te wawa ai au ainga o le tangata lama ia le anga ua ulu ola le whanunga Israelu i ona tribes ese e se furma le lua ia te aurai pele ai to tono le tuspa ia pe ona tautala i le whaiwhi au lea upu ai a avea iai o tātou manatu tātou te whaataua ina i le upu ia ona mwhaia leo na moni ai tātou ina ua o tātou malamalama ia i le alofa o le atua i tai o lo tātou tunu uma a inga o lo tātou tunu o matai tusa lava po anga e feti fa i solo ai lea matai ma lea matai o lo sisila i ei fafonga o le atua malana fa masinonga tonu i le soifua o lea matai a wai moni a yelo i te tonu o le tuspa ia lea vai ai a tātou tali tonu ma fa tua o tātou o sui o le atua
Ele o vane la matai lungo ana au na tutofi o faifi au. Pi fa penani manatu. Fina ngalo o Helen pe o le isi tala o faifi au o receiving au tangata tautua, tangata lotu o kevi. Ele tutusa uma faifi au ilo le langona tau foi la ile na fai launga. Le aua le tai se ina tangata. Ke tala maleaba ile pa ia I fa fiangainga. Just saying. Malo, whaaftai, I o e pe o le launga si whaiwhi au lea Helen, ele I a ngai whaiwhi au. Pe nā ngai nisi fo I o tamali o le atunu, I la lato fo I porkalame ma le au nanga wha le tio, mo le pa I o le atunu. Ia ailana, ia I ma le sui o le whailaunga lea. Ia maawe I ni o na langona mani o na manatu. E fua I mata upu na tala noa ina e nai toi ina I ai la ufoi porkala. Ia e matu lo, ia na te e la ia. Lea la ua poloka mai lo e nai toi ina ia no nisi fo ia na la fonga e pe o na maua atu le la unga lana su. Lea nga mai uma I lana la unga ia tūlanga na Lela ua sawa I lola le sauni ngala na toi kalisia, wha sao mai lola na le fifia, inai toi inai. Ia. Pio inalae mafua ili tātou porkalame. O lo o mai le wha soa o fia I le mata aupu, o le suafa fo I o le atua, e vai lua ai matai. I lota manatu ia iai le manatu whaataua I lea matai. Ia. I oe. A whai a ua whapena. Ia malama le leia le matai. I le winga o lona tofi o tāua ia o le matai. I le ngata foi lau au ainga. Kampani o matanga luenga o le malo. Ia se whautala I le matai na o tātou tu. Ia le whaatuatuanga I taita ia le malo. O awha o tau I tai I le whinangalo o le matai. Ia. Leisi a tātou pese leo le a soe nei. Ia tātou whaawawai pēle le tātou talenua. Fia nei le tua Samoa ina ia pule matai. Awa lo na suafa ua vai rua iai. Tau mana fua le titea e manino lava o le mata o le vai. O lo na winga ia le toi ai ni matai. Samoa le tafa a vai le na. E le o le tino. O le alama, whai e tu mau, I le tanga vai lena, o le atu mau le manuia mo Samoa. Whai mai wasa se o na fili sui o le fono sili, ua manu malo le leilo a ingilisi. Oi si fo I wapoto I le ingilisi ai le ai sona wha au tauta. Pele o tāpuna e lona I uma. Samoa le tawha vai lena. E le o le tino. O le anganga. Whai e tu mau. I le tanga vai lena. O le atu mau le manuia mo Samoa.
Samoa e tafa vai lena e leo tino a ole anganga a whai tumau I le tanga vai lena ole atu mau le manuia mo Samoa ole atu mau le manuia mo Samoa O le ua tūlai mai le taimi luas fulu minute te ai nei le tūlai valu. Ua whatas mai le sunga Jerry whaarongo u sao whai leta vaenga. Ia, maro lama le soifua Manuia Jerry. Whaafitai fo o le ua mai lo finangalo. O le anga nuu e o whaatasi ma le kalesia. O le matai o le whaifiau le nao ainga. O le whaifiau o le kalesia ma le nuu. Le eise matai se ekalesia e le o yeise anganu. Manuia le porkalame mai siero. Alo whaftaitele a Jerry wharangu. Tu sai whai o lo finangalo pe ona whaalia. Ia. E pei la o se vainga le na I le tātou. Suasua whai tau ave pea le maua sia foi whare si whasalalau e pe o ngā lulu e ia nei nā foi tamali o le atunu. E leanga e peia o e kale sia fauia I le atunu. O la lātou ngangana le nā, ma o lātou langona nā pi e tau mawhai e wha e sea mai e lātou mai loto whale ainga e mese o me whale anganu. Ia. A tonu o le lātou fwoi nā whaalili iunga o le o onga I lo tātou ri whaola. Ai pita iane, a sawa I rola ma whaiti onga ia. O na le tau pa ia ina I le o le lātou fola. Ma ua ātangia mai ai. Ia le... Ia ina nei te ua mafa mo I fwoi se tā po se manatu. Ia foi tapo inga mai foi tala inga fou le tātou tunu. Ai pe o le mātau le na iai winga o tangata. Le anga iai foi nisi foi o lo a inga ua awai. Ia e pe o te ia ua alo mamau ma me fai. Ia e tate whaalongo tua e o la tūlangona mamanatu ia pe whapena. Ia e pe ua mafua ona o amai e ia ina nei ia se manatu fo I lea ua o woso fua I le misa ese le anga e tā ua ia te ona o porkalame o le anga nu o peila ua tua ia e le foi whailaunga ia na ia foi tamali tū la toa o whale uporu tofi o le atunu o lo tapena ina foi lo la tau lo toi whale e ave ai se la tau fisosoani ina ia tūtū mau pea ma wha tupu tā lau pea ma o la ola tū maanga la tātū anganu. Ia e pi e whai tio mai ma whai upu mai ia. Ia o la lea fisosoani a tonu ua pe o le manatu mua le na ia na sai mai ai le sunga le whailaunga fo. Ia pe I elo tal tonunga ma mau atu le whaautautanga ma le tō wha tō ina ia nai lo se ui loa wha le atoa mai sili atu fo I le oa o mea lofa le atua I le anga nuu o loo iai wha o loa ina ina nei fo I au tu la fale ma nei fo I tamali o le atu nuu nai se ui loa wha tau wha ai pe e whapenalo manatu. A tonu po ua ole e ia tautai e le atoa ai le liwolo na wa. Tonu po ua sasi mai se whaaleoina ma upu e saunoa pe whetalai mai ai. A le lai pe e oto mai ai e le li whailaunga lea ia upu ia. Sa sau aila na tā i le porkalame tā ua nai to inai. O ina la le o manatu ai.
Ia se I ave sina so swani il por kalame na ia uso a fai por kalame. E fa fei lo ia tu ia awa uli lo keni. E lai titi tele lona soifua, e lai titi fo I lona iloa so se tangata lona tamai lalo nei, o le matai, o le tamai le langi, o le atua, alofa atu. Ia, malo, whaaftai tele lama ia te utau mai I le nā fo ia ai lanu lau awa o siaru ia I le mafuta mai ma whaatasi mai. E renga te le o tau whinangano tāua e pei ona whaasoa mai. O loo a mai pea le whaasoa ma whinangalo whasoani mai o le tamaitai a whiro tau vao. E manino a upu o pese matala whaanganu ai e ala na whai tātou manatu leanga e leo le leile ki liwaina o le launga hia malo whaaftai awa te o tengia ina le whai launga fia ia ono sai ioi o tūlanga na ina nei o le a whai o le e le aise isi e atoa e o fo I ai tātou uma ia iale mau ia tonu pe uf mafua e ona whapena mai la fonga nei to ina ia le mea monia a tātou tilo a iai e lei o mea uma ua fōa I mai e ngalue ina ma tapena ina ia soifua manuia le tangata o mea lofa uma mai lo tātou tamā o I le langi. Le whai lai whapea ai a wa onga le tus pa ia. O lona pa ia. Wa tau pa ia ina I whai mai tātou. O a isi uporenga ngana e whaalau tele ai le upu pa ia. O lona winga. O mea ua mamalu ma le lei a toa I le sila whanga le tua. Lea. A whaina ta pena e le atua tū maanga nuu o Samoa. Wa a vea mo tātou tofi. Na ala mai lana musumusunga I loto ma fina ngalo to ina au ngā tamā ua whai I langi la lātou tūnga sia. Na mafu aio na whawhatu tū maanga langa. O aina musuia ina. E le aia se tali mai whapea. Bane le whaafonga anga o upu moli sao lava. Upu tau tino. E lei whaao Sofia mai la ngona o to ina e whawhatu mea ia e se posi. E le ai. O le nganga o le atua na whaao Sofia la ngona o au ngata maa na mua na o lato whawhatu angana. Ma malu ai. Le foi la o tau nu watu le tala le lei o tatu. Milo vatasi malanganu. E mamalua whapea. Le vano no folea. E wina le fea ia ai. A o le lafe tausi ai, ma le lafe osi ai. E mamalua. Ia. Se manatu le nā e le mata upepe o na tau mawhai e batu ai se sao le si ufonga le tai o fōwe ala na por kalame o le sa afi le Fai'oa. Ia, mo ia foi tūlanga e pe o na whai te o ina e le ngā luenga matai. Pe foi o na au na la matai o le atunu ui la whale wale si e tau whaasoa mea lofa le atua o tū manga ala tātua tunu. Ia a ina e tupulanga fau, ia ma e foi wa awai e kalisia ia. Ia ele e pea ona whai atu le amatanga, e whai tete foi se la fonga le si ufonga le tai au fau. Ele whai pea foi wa tau le pua mala foi o, ele e awa ona wha malama me ao ona wha malama. Ia,
e le manatu ia o le tātou porkalamena o le sa afia le Fai'oa le nei aso ona ua matauina ia ua le o toe umi fo'i se taimi o le tātou maafutaga ma le alalafaga e lenei po ia e le ititi le faafetai finagalo fo'i o paia fo'i o le tātou o mafuta na fesoasoani mai ai tātou te faasoa faatasi lenei mataupu ia mo le toe lagaga faafetai outou finagalo tāua ma le matagofie e pe ona outou fesoasoani mai ai ia le isi a tātou pese lea ia tātou te mafaufau atili ai pea e mea moluna o kama le mangu e whawhanga i fungo la. Au kama e whawhanga i upo o kara. Ma ia e manga kua le meni ngei. Sini uska. Ngai lole ngā o le mangu e po. Time
Le toi lua sul ma 5 minuti o na tale o le tulai pa. Ia. Fa feilo e atu le fatasi mai o le fianga fa le teu tupe o le fast supporter USA. Ia le tamatai ala Manuia pinda. Le fa ftai lava i le fa feilo e mai. Ftai le fatasi mai. Ia, ma lo lava le ngā lulue le nei aso I whiau mga luenga sa whenga iai. E wana I ngalo I le pa I o le atunu o lo a whiam papa au le ayo Utah. Le aso sfuru ma le 5 o a tai au lea I le tūlai ono I le fiafi. O le a pa o ai le whaili I le sue ngā seleni I le Fast Supporter Group Utah. Ia, mo se lato sa I ngā manuia foi a wale so swani atu I lo tātou ai ngai sa moa I le whatotua I le tu sa moa utasi. Ia, alolofane, a whiwhiane matalane au I le whawhiwhianga mātango whiole nao le tausala night le Fast Supporter Group USA o pei foi o na whaalau I lo atu le aunga ma le whaamoemoe o le tausala night lea. Ia, o na o le fief so swani la foi ia I le tātou ainga o le whatutua I le tua sa mau utasi le nei mai tau I le taungo fie ia lo ia I le nei aso a tonu o le anganga le nā ua e se tofa e le fianga foi le prestene ia so e pasi ma le pa ia foi o le nai tu o le ainga le Fast Supporter Group Utah ia e la latu tausala naiti la a wā a manatu I tau o lo ia I nei ona po ia e mese lava le lo ia le nā ua tā ua o QC le Queen of Council ia a la titi mai le tau o le tama le nā tailo pe a ma 5 sfuru a whele I kula po le ovatu ia ia manai a tātou fo I lo ia ia langa e lei titi le tā uo ngā luenga nei fo I tamali I le tunu po nei fo I alo le tunu le anga e tusa lava pe te anga sala ai a le leia mau e fi nau ai ia le lo ia ua tū mo oi ia e mawhai ao na solo fua le keisi o le tangata o lo anga sala ioi o le mafu anga le nai le whaingofia e anga I tau le malolo ia le lo ia a manatu fo I lai o te fia tele o te whaalongolongo I ma o mata I movies ia e pe o le movie lele o le series lele sau le TV o le Law and Orders te fia whaalongolongo ai kia lo ia e su e ai ia to inga criminals ese ma solingo tu la fono fatino ino le angsala le mana ia I le whaalongolongo o ina la tate I loai a fuli hane lo ia e finau tusa lama pe so le tu la fono ma anga sala le o alu e ave e represent I lumo le whaamsinonga e malo lapa iyo ai po ngā whea le ata mai te tele whailonga le lo ia ai saur ka mai lo ia fo le mo kwa I le leia o lana tapena ia e le I malo lo ai feeling ngai su e mai ni ana mau e fina wina ai le tau ave o inai do ai le wha mao le tangata I lana ngā ruenga pe alu e pe pelo o ina tātou loa ai le wha mao le tangata I lana ngā ruenga ia o le mafu angana le na ia o le tausala naiti le o le awhai le pōtaio ia lolo whane ta tā whawane ali fia ia matua I lauane ia ni au o ia e sosoani le foi wha moe ia e tau sosoani lo tātou a inga I Samoa o le ua toi 2 minuta o na tā leo le tūlaiva
Ia ai toi lua sefulu ma le 2 minute o lo toi o le tātou mafutanga i le nei po. Pea on tātou manatu i tala o lo a mai Samoa. E ave alo mafau le whaamai le o tupu nei. Pea ona le ipotia mai tātou talafou mai Samoa. E le whapea o whato ati munga lea o le atunu. Ioi. Ai pea o le mafuanga le i le sila fia e le tātou whai news o le pesi mai o le whaamai le. Mana tua fo i le isi ti munga lo loto a tu te tia ta fea i le taulanga o apia. Ai umatua na umatua e le i se whaamai na tupu. E whai ana mai ata mai Samoa le whaamsinonga lea i na ia so mawai atu. Toa maadia. Ai le mai loa po ona fea na whai iti munga ia e. Ioi. Ioi. O vaenga lana e tawau na o tātou mawhau whau loto ia. Na fo ile mea o te ea ua oso ile nei whaamai. Manatu fo ila ia i le tūranga. O ne ngalo ia tātou te talo ia lo tātou atunu. Ina ia liuli walo maia e tali tonu le tātou mau o lo tau langa atu nei. Le anga a manatu ai i le so o le whaatinonga o mea tutupu mai nei le ua whina o le whaamsinonga. O le asau tau whaamsinonga o a mea tonu nami. Le upua leo le a mea tonu. E mā tele i na sau noa i aile tamalo le sa parimia. E a tatou ilo ai o tonu ana mi o whatautai aile atu. O iei se a mi o tonu i lona soifua. E ti ngā lava o na le tau mawhai le isi vaenga e la lauatu ni o na vai mani o na pona ma ni upu whapena. A le ae tātou te maua i lunga o na whatalitan noanga ma. O le isi fo i au tutua fia i ai nei. Se o leo whasala lau ia. Ma nino le lei ai. O le mea ua umanta pena i tua whato ao mai ai. O le au ta watu la mau e mafua e ona ulangona le nā mea. Le mau pepa e se e fola i lumo ka malo le sa parimia. Na luato o se fesili. A pasa o kwa o ka ngaka i le pepa le maua le fisosani a ie maua le tali. Anu aku markati. E ngai loai o mea ua umanta pena i tua. Ia. E ala ua tātou manino atu iai. Ia e whai alofa fo. Nai nei tangata. Lea ua usi ta ia. O maura ngā luenga i ke ua kuri maranga rua. A ole me wha no ai. O whape i lau parewhia ngai ma lea nganga i o le tua. A tutupu lani wha mai whapea. E wha mata tātou te mawhau tūranga whapea. A wā o le nei a le upu o tātou te maua pea. La fua ia i lea tua, e se lo te i lea upu la fua i lea tua. Langa o la ua wha winga ino le upu na la fua. Nga me ave la pisi vane le wha fonga anga. La fua ia i lea tua, tu i lea tua. Se a kua la fua i ingi. E mo ia o lo tātou tua o lea tua alofa. Te tau na whaista tō ngā ruanga. Ole a lafo i se o kako kua la kele mau lafo. Na mai nisi lafo e su i eini lau o le lei. Pi e longa mali e tau leo pula e mamoni. Ave le tua. Tūna wha tangata. Moni a leo si tangata lo tātua tua o ia o le tua. Au wha ana ave ia tātou upu whāloalo. O le la fua ia e pe o se mea fua lele o le au ngala ave tiai. E o vole kanga la kangu i laro e leo la te le e tailo.
ai upuna tūlanga lana e te taua no tātou tilo to toa i ai. A le toi pepesi mai, pepesi i alo ma whanau. Se i lava le leise taime tilo ai le angai te i le whaalongo le sau o le tala mai Samoa. Ia le tūlanga lea. Ia. Ai matu foi ana e tātou pese ia e wha longo malia e foi lau tō whaafonga mai. Ia, whitau i mal tātou teime pe o na whaatūlanga ina.
to sfuru minute ona tāneo le tulaiva, o le siu fonga mātango fiele nā, o le whitalainga ia sa ngala whae te manu, ia, ma whionga ia loli peni amina, ia, e pe o nau tō whaafonga mai ai, e le nā fhoi pese ua tu ina atu mō lau tō whaafonga. Anga, mā lora sau noa, tala peili, ma lole siva fa pe fo il tu mata ia fia ia pe ia on fa silsilatu ia le fa fianga le na le fa support group Utah ile aso ata iau ile tulaiono ia tele le tau mafa fau masoloi ia o mea sua malie ese ma mea fa lau ona ese ia ua tapena mai e sue pasi ma la latu maenga ia wa fo ilo tala awatu mlo fio atu mlo suatu ia tu sai o fa mo fa ili matango fi fa ili malie io o fa ili anga kai fa ili uma fo ile po ele ngalo yo manatu le matango fi o fa ili ele ngata o le au le leio ali ima o le fa ili matango fio la tu au il fa fuina o le taleni so Setu ainga me fa ili ia ai o le leo malesiu fo fonga mali fo ia le na tonua o te tauna sui me so malie me te tau mafai fia o te to inu na me alu male ava ia te ua mawe ona e ngase ia e umatu wawe mal soifuanga nei o le manei al tatou porkalame e oi sa o le leiatala e oi patu o le pese na tusia e le fitalainga ia sa ngala whae te manu ia na poeina e le fionga ia loli peni amina ia pe o nau tau whaafonga mai iai o lewa tilo atu le tātou temi. Ia to e se fulu, to iwa minute mani nai se kone. Ia ona o tātou tau mawai lea. Ai to e fitu minute ona tā lea o le itu la iwa. Awa e te popole fia. Tamanape le ini pu fo e aie mo ia mai le fale uloa. Ia ai a feula mai ae o lātou fonga. Ia le leo le pu. Ia se e fa fonga mai fo ia tai au ia pe ia se leo se pu ia ai tai miane o tato pespesenga ia fa no fonga fia i to fo i to finangalo e le nei vaenga tau ma vai o tato maftanga Mala
Ia, o na lava e mori atu whawhiwhianga o whai peso i whiwhiloi, whawhiloa i atu le whatasimai o le whatalenga i a whia ui, ia whapefo i le to o le tamatua, lau whatalenga maae, tā lofa lava, mā lolo so i fua manuia, whaftai tele lava i le whatasimai, manuia fuanga o le nei weekend, tā lofa tele atu. Ia, fia wha mole po le alava lau pese e moni oe, ia wha mangalo mai le o le maua i le mawa ai ma le IT, tūlanga e pe una mai lau pese ato e mai manu o lo iai nei minute o lo toi. Wha malulu atu losa e leo toi lava se tātou teimi. Ia, le pe o le misi a ma ore pese stene o fia. Ia, tono la atau mwhai e pia whai e toi a mai. O le whawhiloa ia waa na kau o lo o whatasi mai tā lo whalapa. Pei na matu i le mai aso na te anei e winga le ono whape mai tā lo whai lau whionga so i fwoi pei na matu i le mai aso na te anei e winga le reserve power ia le fwoi o to e sui e le lo io au mua e le clip power ia e le whaonga ina i Samoa ena e tūto tasi ia whaftai wa e tu sai o Suasua ni mai ia vaenga ai a whai wei se vaenga whapena u toi fisui ai ia o winga ai o le vaenga le e whi mau wa i le tū mau se me tasi pe fo na mai le le finangalo le ao le malo ia e faile fainga palota ai fresh ia o le upule na na whaongai o le fresh election ia ai me milo fo e tula epa ia was snap election ele fo ila we ile vaenga na ta uela la tulo ia le lo ia le ngofo la fingo kulepa ia o winga milo upua ia ma milo ele tu mau se meta se fe me iai ia mantua uma ma sila fia winga ele fa pe mai fia so se pese IT ia wala mai ia tala ia e longo mai lo le IT o mo se pese ia watu lo ia se mai la fa fonga fia ia le pese le nei au lo fai mo siau pa ni popo siau wau ia e tele o lopo ova po fai nga nga pse po fia o ia nga koi ia al watu le pese Te masalo ua eilo Le o langa e anu pea E fesoa ina E so o se mea O whainga tamatinga E pe o le ao ma pongisa O vai vainga o le olanga E o uma I so se tangata A fai ua he nana tu mai I lo nei vai O le langi o lo o iai le taunu unga O nei mea uma La uo pele Fa
Whawhitai I nei mautai mi tele Ua o la ngona Ma whana whana O le mawhutanga A whai hei ai o se taimi Tato e whetaui ai I le langi Toi tā la noa I aso O tuanai Au tā wheoa I Naoni ma whawhaunga lilo O le alofa sa I tau tino E tu mau pe I lo fatu Le mafutanga I taimi ualu Ai ona ua pau Le o langa e le tumau E pe o le mutia I le sau Lofa a vai Le ima imau A whai ua e mana tu mai I lo nei vai vai Na o le langi o lo iai le taunu unga O nei mea uma La uo pele Whawhitai I nei mautai mi tele Ua o la ngona Le mawhana whana O le mawhutanga A whai e ai o se taimi Tato e whetaui ai I le langi Ia, ua I mai pēr le whaafonga fia le pese pe on fili fili le tātou I ti e whaamali ai si o finangalo mawhatia o le ova laukama pe o le ova voilen ka ua le pese whalalakai I ringi o le a koru masinga o e ova ia ai ono sai whaatalitali pēr Sia loa toi titi mana matu ai owe ke apa I le nā mea I matautia te mawhauwhau ia manatua fo le tala lea mai Samoa I le maliu lea o sitamale maliu mai vai vase o lo masaro mea I le tina o le ainga ia ina ne te ua soongia mai le ngā mea ai ono sai on tali pea a tonu toi titi alu atu whaalelei ma se o nā ai tau atua I ua au e ngase atua I ate oi ia ai ele manatu o no le ua ta fo le tatu teimi manava ia ua uma le teimi whaatapula mai le Facebook mo I mātou e na iei leo le manatu ia o le a seu lo mātou wa tu atu foi o tau whaise malolonga ia ma nisi fuafuanga e pe o na iei le nei pō ia e mātou te le tu uole no fua whaasalalonga ia e le titi le mātou whaaftai o na o loutou lango e ala loutou whaatasi mai o tou saunanga whaafeilo I mai ma whaatalofa mai o whaamanuianga ia o sila fia le tuolo mātou loto whaamaulalo I whaaftai e tuai ia tūlanga uma ia te nane foi o le o loutou whaatupu ma o tou finangalo whaatamali ia pe ona o tou Suasua mai ai I le whaasoaina o tātou porklame pe ona fufuina mo le tuelanga whaaftai ia
se mai ma se fa le tonu le si fonga le tai fou e ala le porkalame le sa afi le Fai'oa ia e fa o lolo ma au lava i lo tu finangalo fa le tua ma wai so ma tu manga longa ia ai ia Manuia tele le whenga iei ma le weekend te nane fo le sa pati a tai au inisi fo i o i tūlangi o lo a fio ai le atunu o lo tātou whatasi le nei pō ia Manuia tele lau tau sa pati fa unga le vai aso i le nei i tūo le lalolangi o lo mātou no fai ia Manuia tele whi au ma whaiva tau whai ui o le nei vai aso o le a ngalo mātou ia ai te nane fo i o le fonotanga tau whae ui ua le whakasai le nei vai aso ia anga le leile atua i lo tau soifua ta pena i le atua se malo longa le leile nei po whianga i pia mfonotanga ia ala whae mai ma morei fua mai whanunga mātang o fia le tai au a tai au toi whianga iei ma tu te whaifa le kalesia i le anga le leima le lofa o le atua i o tau whaiva wha le tala le lei a le nei po ia o au tau au auna le nei i le porkalame tau tuaina lau tau pa ia o le whionga le whaatonu leo lo tai le soa le sunga la wao ia tui la epa sua whaaftai sua ia e whaatasi ai ma lau tau au na soi foina ma le tāpua inga le whatua ia sori ia mātou te whaatou wha soi fuatu sa mua soi foia ma ima ia tell